Còn màn mong muốn đi kể ta bóng con màn chuộc cho mùi nâng khi mà đòn hỏi Bạn ta dường miền cả pro tì căm nâng cả sỏi top tên lưu rương Nè áp xa ra chụp thân em mà Đại mì dây đòi lộ Nè dù rice mà ហើយសម្រាប់នៅពេលនេះគឺថាខ្ញុំចង់ធ្វើបច្ចុប្បន្នភាពនៃជំនួយឧបត្ថម្ភសង្គ្រោះបន្ទាន់ក្នុងការផ្សព្វផ្សាយរបស់ក្រុមការងារទូទៅសម្លេងអ្នកសិកាហើយយើងបានបង្កើតនៅមូលនិធិម្នាក់សិកាខ្មែរមួយគឺថាដើម្បីជួយដល់បងប្អូនដែលកំពុងប្រឈមជាមួយនឹងបញ្ហា រោគរាតត្បាតកូវីដ-19នៅក្នុងប្រទេសថៃបាទហើយយើងបានធ្វើតាំងពីថ្ងៃទី4ទី5យើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតមូលនិធិនេះគឺពីថ្ងៃទី4ទី5យើងបានអំពាវនាវប្រកបប្រកាសជាអូឡារឹកនៅថ្ងៃទី6ថ្ងៃទី7ហើយនៅថ្ងៃទី8គិតទៅគឺ មានរយៈកាល3ទៅ4ថ្ងៃដែលយើងបានបង្កើតនៅមូលនិធិមនសិការខ្មែរជួយខ្មែរក្នុងគ្រាអាសន្នគិតមកទល់គ្នានឹងម៉ោងនេះចំពោះថវិកាដែលយើងទទួលបានមកអំពីគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានបាទពីគ្រប់មជ្ឈដ្ឋាន ជាពិសេសគឺបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកតែម្ដងគឺបងប្អូននៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺច្រើន យើង មិន ទាន់ ឃើញ មាន បងប្អូន នៅ ខាង New Zealand, Canada, Australia, បារាំង អី យើង នៅ ឡើយ ទេ តែ ឃើញ តែ បងប្អូន នៅ ខាង សហរដ្ឋ អាមេរិក លោក បាន ជួយ ឧបត្ថម្ភ ច្រើន ហើយ គ្រប់ និន្នាការ គណបក អ្វី ដែល យើង tua thọ ca để dương ban ở đây dân kia xâm ra mua nhiệt trị mình sẽ ca nâng dương tựa cục cả nạp bạc xong bây tài nạp con trô cả nạp bạc và chún có quạt ban cho rúm cho mùi nâng mua nhiệt trị mình sẽ ca khai chùi khai khăn ông kìa xong được không có thể thay đường đáy hơi cầu miên cả nạp bạc thamay trong lục tờ bạc cả nạp bạc thamay nâng có bán chui đò tụ tụm nẹ xì cà đá cồng cà nghĩa nâng còn có chui đò tụ tụm nẹ xì cà đá hơi không lúc có miền xa kha cả nạp bạc sông cửu chết mùi dùm nốn có đâu chuyện nhạc con trâu cả nạp bạc sông cửu chết nơi kéo bà tế nâng cứ bán châu ruộng trong miền này thà môn nề thị mà nẹ xì cà nâng cứ dương tự tu bán thạo vị cá cực hiệu kỳ được không cực hiệu kỳ được không bà cục hiệu kỳ hỏi dương tự tuôn thạo vị ca cục hiệu kỳ đừng ạ bà hỏi hướng đa sầm khăn mùi tiết nâng cư mình men trâm tài cả nạp bạc nhu bài để dương tự tuôn tế xong bay tại sasana xong bay tập này sasana nâng của dương này chùm đưa sasana nâng của dương tự tuôn bàn dương tự tuôn bàn tăng pi ca thư tiên đòi bọn ôn Buddha-sa-sa-nấp hồi rương đại bị xem mùi tiền nâng cái tha rương đại nhôm từ tu ban thảo vị ca bị cầm chùm nôm trời mái nơi Sacramento, Rod California và hồi rương này cứ chỉ rương đại dương miền ca sơ bài rìa đại bóng ôn nơi hàng trời nơi hàng cầm chùm nôm trời mái nơi hàng Sacramento quạt cọc ban ở đây ở kia kia châu rùm chùm mùi nâng bụi dương khi đài bà cho môi nâng của dương đài tạm bất mua dương bàn và cả hỏi bằng tài khoản được nhóm trong và cả mua nơi nông chơi nơi hàng Sacramento ở bóng ôn bàn
sắp nơi crom chmu quát phụ quát nâng để quát ban rây thả vi ca khi mà cho ruộng cho mùi nâng dương nâng cứ quát rây ban pra mùi rối sai sắp đô la bà khang chơi crom chùm nung bà crom chùm nung chơi khmai nơi tì crom Sacramento rọt California bà khiêm sống ạ này nhá an chmu bong ôn nâng chết mây mà đong tiết tam để dạ អ្នកស្រីសុវណ្ណាបាទអ្នកស្រីសុវណ្ណានឹងគាត់ជាអ្នកចូលរួមហើយជាអ្នកអំពាវនាវដល់បងប្អូននៅក្នុងក្រុមជំនុំឈើខ្មែរប្រចាំនៅទីក្រុងសាកាមិនតូបាទខ្ញុំសូមអានឈ្មោះគាត់ហើយសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះពួកគាត់ផងបាទទី 1 គឺ Thup Yun 50 ដុល្លារទី 2 គឺ Sun Chuk 50 ដុល្លារទី 3 គឺ Soy Sun Sen Sien Sun 100 ដុល្លារសីណេតសុកយូសមួយរយដុល្លាររតនាហៀង 50 ដុល្លារថានថេង 40 ដុល្លារបាទបងសវណ្ណាថេងនឹងគាត់នៅក្នុងក្រុមជំនុំឆើចខ្មែរនៅរដ្ឋសាកាមិនតូបាទសរុបថវិកាពីខាងឆើចខ្មែរនៅខាងសាកាមិនតូនឹងគឺបានចំនួន 640 ដុល្លារបាទសូមព្រះជាប្រទានពរដល់ក្រុមជំនុំ ឆើចខ្មែរនៅក្នុងទីក្រុងសាកាមិនតូផងខ្ញុំមិនសូវចេះជូនពរទេតែសូមព្រះជាម្ចាស់ប្រទានពរបាទអរគុណយើងទទួលមិនថាពុទ្ធសាសនាមិនថាគ្រិស្តសាសនាមិនថាអ៊ីស្លាមសាសនាយើងទទួលហើយថាវិការដែលមកពីខាងគណៈបកប្រជាជនក៏យើងទទួល ហើយគណៈបកបេះដូងខ្មែរបេះដូងជាតិគណៈបកបេះដូងជាតិគណៈបកបេះដូងជាតិក៏យើងបានទទួលថាវិការនឹងដែរខ្ញុំនឹងអានឈ្មោះប្រមាណឈ្មោះបន្ថែមថ្មីទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ឈ្មោះថ្មីទៀតហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ចំនួនឈ្មោះថ្មីនឹងដែលអានបន្តពីម្សិលមិញពីលោកខុនចម្រឿន ដើម្បីជាការអាប់ដេតព័ត៌មានថ្មីថ្មីហើយសរុបថាវិការរបស់យើងបាទកាលពីម្សិលមិញយើងបានអានឈ្មោះដល់ទី 55 បាទឈ្មោះទី 55 ឥឡូវយើងបន្ថែមឈ្មោះតទៅទៀតគឺមានអ្នកស្រីគីមសេននៅរដ្ឋចอร์ជា គាត់បានចូលមួយរយដុល្លារដែរបាទលោករតកឹមនៅរដ្ឋតិចសាសគាត់បានចូលមួយរយដុល្លារដែរលោកអ៊ុំស្រីរិះឌិតគាត់បានចូលមួយរយដុល្លារដែរលោកយីអ៊ុងនិងគ្រួសារនៅម៉ារីឡិនគាត់បានចូលមួយរយហាសិបដុល្លារហើយគាត់ផ្ញើឆែកទៅខាងបងរតនា ហើយដែលខ្ញុំនិយាយនេះជាព័ត៌មានខ្ញុំមិនទាន់បាននេះទេមិនទាន់បានបងរតនាគាត់មិនទាន់បានដាក់បញ្ចូលទេដោយក្រុមបងប្អូនយើងនៅខាងលូសៀណាបាទនៅខាងលូសៀណាដែលបងប្អូនបានស្គាល់ហើយហើយដឹកនាំដោយបងសៃផ្លុកបាទបងប្អូនបានស្គាល់បងសៃផ្លុកហើយបងសៃផ្លុក បាទដឹកនាំដោយបងសៃក្លោគាត់គឺជាគាត់ដែលទៅបង្កើតគណៈបកបេះដូងជាតិនោះឥឡូវហ្នឹងគាត់ក៏បានចូលរួមចំណែកជាមួយពួកយើងដែរគាត់បានចូលរួមចំណែកជាសប្បុរសជាមួយនឹងបងប្អូនដែរខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតអានឈ្មោះគាត់ខ្ញុំមិនសូវប្រកែកអក្សរឡាតាំងទេបើសិនណាជាខុសសោនខុសអីបន្តិចបន្តួចចាំមិនមកក្រុមការងារយើងដែលប្រកែកខាងហ្នឹងអានបន្ថែមទៀតទេណាបាទ ថវិកាខ្ញុំសរុបថវិកាសរុបពួកគាត់ទៅចុះមុនទៅចុះគឺបាន 995 ដុល្លារ
bà khang đặc nom đòi lục sai plok bà đặc nom đòi lục sai plok cứ tập prạ chấm nuôn bổn buồn rối cay sập ram đô la bà chung sống an nhàn an mua phụ quạt đổi tờ tờ chung mình đăng thằng lục rồi còn lục sai thế và nay dân an mua tầm đòn tới bà selimin pi rồi đọc đô la sai plok mà rồi đô la thiri pư sai sập đô la Mary Kong $40 Peng San $60 Lon Khat $30 Pak Pak yeah got got đặt P E K này và nhóm an Pak yeah bong Pak $50 Ad Pen $30 Cơm Cao $100 Kevin Khom $100 Samin $40 Quang Lim $100 Len Dom $20 Pau Won $30 Bo Wen $20 Hai Nieng Wen $25 Ba sarop pi khang Luciana khang dak nuam doy bong sai plok cứ tập prạ chấm nuôn bổn buồn rối cao sập ram đô la bà bổn buồn rối cao sập ram đô la đại quát ban châu rùm chấm mùi dương ai lấy trong sông thuê ca sở rộp chi bần đọc hạ xoắn chấm nuôn tập prạ đại dương tập tụ bán tiang bàn đo nơi khăn ông đáy tiang mình toàn bàn đo nơi khăn ông đáy hơi thạ vi ca mùi chấm nuôn đại dương bàn tập tụ nơi khăn ông đáy dương nơi tích nơi lào tế tại sao tại bọn ôn dương môi chùm nuốn quạt quạt mặt chụp bài nơi khăn ông cặp nhà màu tam đi dạ bán để chứ nó quạt tờ xe check nè khá tinh mà ni order nè khá tinh mà ni cram ấy chẳng tới nè khá tinh Western Union này chẳng tới hồi dương khá cầu ban ao lê Western Union hóa dương của mình đoàn bàn tự đỏ đài để xa tại trong ngày sau ngày tết thì chẳng tới hồi phụ dương trong quả lục vấn mình đoàn bàn tự đỏ nhà khóa tiết của ta sẽ check nhà tam ạ trẻ mặt ngay bị ngay bàn một đoàn cả lại dường được này tiền bạc bàn một đoàn đáy tiền bạc nâng mình bàn một đó sở rốt chi bằng đỏ son mà xâm rạp nơi ngày ní khiêm xông ạ nâng nhà sở rốt chi bằng đỏ son nơi ngày ní cứ tập bạc thạc vị ca sọ bỏ sở chân đài ban chui ốp bật thâm đo mùa này thịt mình sẽ ca mai chui khám ai khăn ông kia mình là xong được khăn ông bật thịt hay cứ miền chùm nuôn mùi mơn sôn bón bây rối mà phải trăm đô la và xong và chạm mà đoàn tiết bốc sở rốt chìa bật hòa xong xâm rạp này thường ngày ní cứ mùi mơn sôn bón bây rối mà phải trăm đô la mà xong thay em nó quân đo sọc bỏ sạch chân để bàn chui ô bà thăm đo ca chui đo bom ô dương được nông bật cháy tam là tập hiệp để dương ai vừa tới bàn và hồi xong hồi ở lúc lúc xây là nên cái nhà group mạch than để bàn chôn luôn nơi sẽ thị trạng là ní xong hồi có càng nghe vậy vậy ở tụ bàn chụp cháy hay tụ bàn được một tập bộ buồn cá cứ ở dụng quan nặng số khẹp lẹ nâng và để cái nẹt của mình liệt liệt lại bà số một quân bà hơi mũi tiết khiêm sông an ninh nhan chấm liệt chu nằm pi cách ca đại dương bàn phử bà lớp tì mũi thạo vị ca đại dương tụ bàn nâng dương lớp tìm mũi dương tự tu ban cao pì và màn ngày muốn đời xa dương tự tu ban thạo vị ca chấm nuôn và nắng dương ban bình chun thạo vị ca chấm nuôi lớp tìm mũi cứ chấm nuôn mùi quán phẩm bay rồi hạ sập bà mùi quán phẩm bay rồi hạ sập dương ban bình chun từ công ca nghĩa bị chăm ca nơi bật thịt hay đàm bay ao quát phử sẽ cầm một khiết nơi khăn ông bật thịt hay chấn đầm nạc cao tìm mũi nâng dương ban bình chọc cao pì mà xa mình nơi khăn ông bà tế Campuchia mà xa mình nơi khăn ông bà tế Campuchia lấy nâng công ca nghiên nơi sọc thái cứ quạt nâng phương là bài ca vẹt tì mùi nâng mà ao dương khí nhầm hai bê để dương bàn là bài ca lương tì mùi nâng hai ghê hai nâng video dương bàn bằng ho rùi ta hỏi video tiền bàn mang nơi khăn ông dùng nôn thảo vi ca vẹt tì mùi nâng cứ dương bàn bằng ho hai có
trong ca nghe nơi bởi thái của bạn live toàn ông phí sẽ cam một hiếp thôi chứ cái chọc của chọc đam bây tự chạy đọc bóng ôn đại phải chôn cho mùi bánh hà trong đâm thay dương dương mình ai chạy cục nghe tầm ọc nghe bán này bị phụ ấy bị phụ thảo với ca dương miên cầm rạch đà hay xong mà phải tôi chồng phụ bóng ôn đại phẩm bạc đại khách miên đại ọc mùi chùm luôn đại phụ dương mình ai tất đỏ là phụ bóng ôn nơi dọc thay nè ọc chớ này nhẹ và bạc chớ này và đấy phụ dương mình ai tự đó phụ dương mình ai miên thảo vị ca chui bóng ôn tầm ọc nè bóng nông phụ dương mình chọn hỏi bắt bóng ôn nè hay mình chọn hỏi ọc bóng ôn nè để chọn hỏi tập bàn tầm ọc nè nên cứ bóng nông khi nhóm bóng nông bóng ôn đại chỉ mà chắc tiền nơi bê đại dương thua được bài ca hỡi dương nâng phẩm hoa chấm nấu lược tìm mùi nó chấm nấu đại dương bàn phải chung đợi quát và tỏ mất chấm nai lùm ách chấm nai lẹ cả nạn lùm ách nâng dương nâng thua được bài ca nâng hỡi và tỏ mất dương phẩm hoa nâng nông phê bà dương phẩm hoa nâng nông phê dương nâng tăng phí chấm nôn nẹ tà tùa tăng phí nẹ tà tùa chấm mua nẹ tà tùa hơi nâng được bài ca chấm nấu hơi nâng chấm nai bà chấm nấu nâng chấm nai đại dương phải chung tới bà tế thầy bà chấm nấu chấm nai được nông bà tế thầy bà dương nâng bằng họ hẳn nâng đà bây ở bọn ôn đại chìa mà chạc tiến chẳng ơ lục miên sẽ gây chạc lá chẳng buộc sẽ cầm một hiếp để dương bàn phương nâng cứ dương bàn phương đòi to đại bật nạ thà bọn ôn bật to mà ôn mùa nị thị mà nạ sĩ ca bắt đầu ôi krom ca nghe nơi thay bật to mà bàn krom ca nghe nơi thay nâng quạt nghe ảnh vật to chẳng nẹ đại bàn bọn đôi kia nâng mà chạc tiến cậu bàn bọn bàn nâng nhóm vụ dương nhóm đại chìa krom ca nghe tu mẹ sĩ ca và các môn này thì mẹ sĩ ca nâng cửa sông bồn tây chương bóng ôn cho và đã xong chạy bồn tới bóng ôn đã thua ra cả một hiệp thì bị xét nè thua ra cả một hiệp nơi dọc thái nó ngồi bàn chờ hơn ở bàn chờ hơn vụ nhóm này còn là chia nẹ cả đào sẽ mẹ xong bị bóng ôn do tới ở bóng ôn này được bỏ tòa tại bản năng chân quân dùm bạc rồi có bồn của sao nó người ta chung bóng ôn nơi dọc thái đại quạt thằng về anh phương ca sau bài giảng nơi cái nông bà tây thầy à lấy dương bàn thật may ní nơi xã ra đàm rình sự dương sông chùm riêng tới bóng ôn mà chạc tiến mà chạc thả bị cá ở ban sự nghiệp tha bà tô pi mà xa mạnh nâng dương thư hao thật mạnh nơi bà tây thầy nâng dương thư hao bê là nghiệt đấy bê là nghiệt nơi bà tây thầy nâng dương thư hao dương thưa hỏi dương man chạy chạy khi rồi hỏi ở quạt thử bài ca là một của dương họ được đồng phế mà bộ dương họ được đồng phế ấy hỏi dương của ban bình chun thạm vi ca tới tiệt dương ban bình chun vẹt tí tí dương ban bình chun phim phim mà dương ban bảo vật lôi phim phim nữa cả vì bắc minh nơi xã rốt âm rích hơi lưng nghiệt mình nơi bờ tây thay dương ban bình chun thạm vi ca lượt tí tí ní cư chùm nuôn bí bón bí rồi đó là bà để sao phải cháy nâng nơi khăn đáy phần năng mà nơi khăn đáy phần năng lươn nâng tí tuổi và tay nơi khăn đáy phần năng bởi dương kích tới cư 80 cổ xa tiệt cả vì lượt tí mũi dương ban 60 cổ xa mà 60 cổ xa hay lượt tí tí ní dương bình chun thạm vi ca chùm nuôn 80 cổ xa tới tiệt để nhóm cả năng nhóm bởi biệt thả 80 cổ xa nâng đời xa tài dương cầm nát tha không mùi cua sá dương chun quan mà phải phèm đó là dương ắt kết chấm nôn nẹt thì dương kết cua sá bởi dương kết chấm nôn nẹt mà cua sá khác bay nẹt buồn nẹt hay chẳng bực quạt tựu không mà cua sá nâng quạt tựu bàn đồng ọc nít được nên nẹt đẹp xanh xây tiết về ọc được nên dương kết chấm nôn cua sá bà dương kết chấm nôn cua sá tại mặt đó chẳng bàn dương miền ở các tỉnh chạy ở cua sá xây tiết chẳng này dương kết chia chấm nôn cua sá chẳng lực này dương bàn bình chun thạo với cá bạn bong xe ra tận nạc nhưng kho tới bong đá môn ní nhưng kho tới bằng đại bong và hai chìa bong lục vốn bà cứ chầm luôn mùi mến xôn quán bay rối bà bay rối mà phải pram tự lạc nâng ổ con bong ra tận nạc đại bàn chui bật thang dương ban phải chun tới quạt bong ra tận nạc quạt ban phải chun tới phim phim cả bì bất minh nơi xã hội đảm lịch nứng mà quạt ban phải chun phim phim tam bất thạo vi ca nứng ập toàn đo đáy bong ra tận a pi pòn pi rồi nứng thế thạo vi ca nứng quạt đo lôi quạt sân đó
dương trong ao phơi chi phần to phần to tại mà đòn ao phơi chi phần to phần to phơi to tỏ lưới đại dương và mồi bàn nè thứ to tỏ lưới đại dương và mồi bàn nè ngày nè bom ôn ạt chui tiệt hái dương bình chọc cả phơi dương bình chọc cả phơi nâng bờ bom ôn nơi tại bom ôn nơi tại miền cao ubat tham mà nát bom ôn nơi không sọc tiết dương nơi tại bật to ao phù quạt phơi chân từ tam là tập hiệp đại dương hai phơi từ bàn chẳng việc tỷ tỷ nâng cư dương ban bình chun thảo vị ca chậm nuôn $2,000 xem mẹ 80 cổ xa đảm bây áo bóng ôn nâng nông bà tế thay nâng quạt phương sẽ cầm một hiếp đôi cả lại toàn hơi bóng ôn ở lời nâng dương ban áo quạt lại toàn nâng nông phê tù tùm nạ xì ca tầm mà đón bà áo quạt sai toàn nâng nông tù tùm nạ xì ca tầm mà đón về để quạt tự phương sẽ cầm một hiếp nơi dọc thay nâng cư thác quạt lại toàn trên bình nâng mà tầm mà đón đối với nét sông ao sạt thiệp bom ôn dương chọn ao sạt thiệp bom ôn ao ở quấy đại chỉ cà lẹ bom rồi bom ôn đại chậm nai thảm vi ca bom ôn một cầm cà nghe tu tu muôn thịt nẹt sĩ ca nâng hơi nâng cầm cà nghe nơi dọc thái nâng hơi nâng bom ôn nơi dọc thái nâng cứ thao bom ôn khơi nở quấy đá phụ dương bàn vừa tại mặt đòn dương mình chỉ nên thắp phụ dương nâng bất chỉ tầm la phim ba cha mà ha thay la mà ha đòn đòn mới tiếp bàn tay còn tha cô dương mình nói mà chặt tiền khọt bầm non cô mà chặt tiền trong khơi nhà vay đá chỉ cả anh vượt bất bạc bạn bạn này cứ chia vay đá nhóm cả na nhóm chọn chuẩn nghiệp chun bom ổn hơi nếp đá dương thư vẹn tí pi nâng nè thư vẹn tí pi hỏi ở công ca nghe nơi sọc thay nâng quạt từ rô đầm ban ấy ở nâng nẹt sọc thay quạt đăng nẹt na ăn nẹt na ấy quạt quật thôi ca nghi nâng mà quật thôi ca nghi nâng chọc vẹn tì bì hói dương nâng thôi vẹn tì bay bằng to tiền bà bì bro thảo vì cá dương tư tài chậm nai bởi dương dây tới vẹn tì mũi mọc quán phòng bày hỏi há vẹn tì bì nè bì quán bì rối chẳng dương thôi tư tài ọ buôn quán chiêng đi nhắc buôn quán chiêng hơi chậm nôn thảo vì cá dương cứ mùi mớn xôn quán bây rối mà phải làm được là anh đang bực kết bị tình ở đây phải cho bọn nâng kết tình này phải cho bọn nâng à toàn kết bom ôn dưỡng khó mọc xanh xanh tiết à lấy nước nơi ta xã ra đầm rích phía chấn bom ôn đại châu bôn đại châu ô bật thăm nâng cứ sắp tài xã ra đầm rích miền bom nơi kháng New Zealand nơi mà nét hay nâng nơi sọc mai mà nét bà nơi sọc mai mà nét bà nơi sọc mai ê miền nơi sọc thay đây nè cho mướn trong click cọp nè sọc thay click cọp nè sọc thay ba chấm nuôn tập prạ đại dương bình chun tới sọc thay nâng ta mà quay để bong xây ra tận ban bình chun tới nâng cứ ban chấm nuôn buôn quán sâu nơi rối hà sập đờ là mà dương ban bình chun tới nâng cứ buôn quán sâu nơi rối hà sập đờ là hai bà phần đại dương phương sẽ cầm một phía bàn mà đòn hơi ai pi pon pi rồi là ní dương tập tập nhà tư phật mạnh như toàn bàn thưa sẽ cầm một phía tì nơi lâu tì bà mình toàn bàn phương sẽ cầm một phía tì đời xa tại công càng nên là sọc thái chọc thưa là bài cá chậm này chậm nấu ao máu bụi dương trong sân bà ao máu bụi dương trong sân được nét quạt mình toàn bàn phương sẽ cầm một phía tì rồi có quạt ai chặt bắt đâm nơi ngày ní rồi có thể sai cả nên cứ tạm ở đây để quạt bụi quạt ai thưa tự bàn bà ta mà quay để phụ quạt ai thưa từ bán dương mình phần không phụ quạt đi bà miền ấy tiết bóng ôn na đài mình toàn overthom xong bóng ôn bình to overthom bị phụ bóng ôn nó sọc thái chờn na chờn mền tên chờn nhưng chưa tha à vậy đại dương thưa từ nước miền bóng ôn khắc quạt từ ban còn miền bóng ôn ra mình ai từ ban bóng ôn đài mình ai tự tu bán có sống khăn tay phải tu phong vì của ấy thà bị cá dương vì dây rúm bờ sân na chi dương chi rót với nhá bờ phụ dương nhom chi mà cha rót với nhá nhom hiền thiện nia thà nhom bậc ca nhom bẩm mô bờ chi chun không ai đại mà nơi sọc thay nâng tơ vinh nhỏ nhom bẩm mô tơ ở bề đại miền câu vị chân bẩm mô tơ đặt cho ta lấy sợ háo chặt nằm ao quạt chi ba quạt nè na chư chi ba nè na mình chư thế ao quạt nơi khôn sọc hơi ao quạt tự tu vạn sang
chân đó sẽ thay là phép số buôn mà vinh xong xong mua là ở quốc quát mà thôi ca nơi bà thầy thay vinh để cho anh ấy bật nhóm chia rốt thả bị bà với nhé bản thái viên mình men chứ nhóm vị chia hôn sáng chẳng bao vị chia hôn sáng dương mình ai nhưng mình đang tham mạch đại bà nhưng mình đang tham mạch đại bong Richard WA mà WA nó dọc nét bóng nhóm này chẳng biết hà sắp đời xa nhóm chọc rồi vô bà Richard ở đây thế ở đây dương này thôi tầm nạc cao tìm môi tìm bay tìm bay tìm buôn to từ tiết đấy bà là tìm môi tìm bay tìm bay tìm buôn to từ tiết chạy lôi chạy phong mơn thật lòng thế bạn ta tôi anh bầm lên tên cho tới từ giờ vì đại chô đó và đại chô chạy mà chú ta hay lưu ta chạy đại chô chạy mà chú và đại chô chạy mà chú chẳng bà đại chô chạy mà chú mà nẹm nẹm nôm lên từ giờ mà chú ta mà chú xoay chú giờ từ lụa giờ từ tục lụa này giờ mà chú lưu ra đại chô tình mà chú chạy và bà anh em nhóm ở miền ấy thế bom ôn na đà tôi chỉ châm sở rốn nâng quạt quạt gật thầm ấy chui mùi rối rây ông kia mùi mơn ní chìa là bạch bọc mày chân châm sở rôn mà bà miên là bạch mày chiên nhóm tiết tự bảo cuộc quạt ở bàn tới châm sở rôn mà bà vô thạc nhóm bảo bọn ôn đại chìa sọc bảo sử chôn nứng chân miên này ta châm sở rôn này nó ngạc chlạt nè ngạc chlạt sạch ta chlạt mà chlạt nâng bà liên mà riêng oi bọn ôn ở sọc thay mới hả chlạt nó xong bây ta cả nạp bạc bà chì chôn có châu đây nè châm dây cái này và cái nạn phạm và chi chấn quạt châu bồn dùng môi nhôm đại tài quạt châu nhôm bạc cả nhôm bạc cả chung một quần mà nẹt quan thấu cái nạn phạm chi chấn men cái nạn phạm chi chấn này nẹt quan thấu cái nạn phạm chi chấn quạt châu một đại ở châu việt tơ toa sẽ bị chung môi nâng ak đại dương rây ông kia đam bay tới chui bom ôn dương là sọc thay để cập vùng tập châu nâng pành hà rừng đại bài đại tật covid nâng ta vì từ ấy nhé bà tha chế của chế đã nó mình thưa mình bà tha anh đại tha dương báo anh và cái báo miền bờ sân là chế dương phương chẳng ấy cái tha dương báo bong bóng cái tha khi báo miền này tạo viên nó và cái là bệnh báo chuyện khi ông được tiền chẳng bảo viên và cái là bệnh báo chuyện khi ông áo viên tự báo kể tử thầy lô ban chờ chuyện nâng ao tự báo kể mới mới châm dây cái này châm sở rương giấy này bởi anh bà cái bao kê rưu cơ miên là bách đăng thằng anh bao kê chấm anh bà cái ai bởi anh bà cái ai được bao bong ôn mới ban mà mơn mà po này đấy ai được bao mà tự bao thế mà bà tự bao thế ở đây đi nâng à bà vứt rất thì xa người ta tưa chờ rắc đôi mà nụ việc có sạch tệ cút mà đòn lọp ấy mà đòn cút mà đòn lọp hay mà đòn nào nút đôi chia mình cột đắp đôi lẹp nam chớp chọc hồn sàn mấy bạn tới giờ chọc hồn sàn rồi vậy long cút long lọp đọp về tới chọc hồn sàn về thử mấy nước đắng mà thử ơi mà bom ổn nhóm chấm nghiệp chun update the pandemic xem nghiệp sabros chấm núi sabros thoa bom ôn bản nắng hơi bom ôn tẹt tông nâng lên tua sập bom xây rót ná và tẹt tông từ nâng lên tua sập bom xây rót ná tới cứ lấy rồi bỏ quát cứ bom bay ha sập bom muối bom buôn ha pí ha bom muối đọc bom muối rứa co tẹt tàu mò lấy tòa nhóm cứ bầm môi đọc bún bà bầm môi đọc bún nếu nhóm hai bữa đó tiết là mềm bầm môi đọc bún đi đó nè bầm môi đọc bún pram cay bầm pel bầm bay siro siro pram cứ lấy tòa đại lấy tòa luôn vào nhóm bom bún ai kho một nhóm bán bà rứa co kho từ lúc đã lấy ao quạt kẹp chúng mua có vẻ đầy tua sạp luôn anh nhưng mà có chúng mua lấy tua sạp qua để nè khi còn lầm bảo á lấy nhóm update phần nắng đẹp con chỉ mua nâng chậm nuôi nắng hơi sông bạc ca mà đang tiết tha thạ vi ca đại dương tập tụ ban sầm rạp màu ní chia bản đồ hạt sắn
mình chỉ bản đồ sẵn dương miên thắc với cá chấm nuôn mùi mớn xôn quán bây rối mọc hay pram đô la bà hơi dương bàn bình chun tơ chấm nai rút rõ cứ mùi quán pram bây rối hà sấp hơi dương bình chun tơ chấm nai ngay sai thằng sai thằng một tiền ní dương bàn bình chun tơ sọc thái chấm nuôn pi quán pi rồi đô la rút hỏi bà bọn ôn miền miền đằng ấy khi ông từ tua ban po đầm miền đại khi ông này dây cao pì khi ông này dây nơi thằng khéo mình này ai cao pì khi ông piu niu sọc ông piu niu rui hơi mà ngày hơi ông piu niu mà ngày hơi khi ông bạc cát mua bọn ôn hôm sáng cả nắng kia mình chân à lại ăn được rất bọ kia nắng cứ bật rum tàn rồi viên cam bị dịch thấy chầm luôn đọc buồn ngày mình chắc nghe luôn đời này và thấy cái giá ca cho môi thấy cái bật prom đáng hoặc áo và chi bỏ rốt trong cả tế đói khai chẩm ngữ Covid đọc bằng bốn và phết mấy cứ đà ta nâng châu tư nông và tế Campuchia chân cái sẽ mẹ bắt đọc buồn ngày nông cầm lông bê nâng ạ và chi bỏ rốt máy quạt đạch bài quạt bà bạc quạt trong tờ lọc tờ sọc vinh tam bất vụ quạt khá admin chẩm ngữ đi admin chẩm ngữ đi phía chợ nâng cứ qua admin chẩm ngữ đi qua tư thọc mình từ đó nâng đối từ ao qua chư dân vì vụ quạt đi nơi không phải quạt đá ở đây nơi không phải kia ao châu kia ao châu nơi không sống đây nơi lư đây đây nơi lư bảy sải bê tông mình nâng mình chữ có chữ đây lúc này lại hay sọc mai dướng mu chợ sân ngõm hay hay kia miền ai miền ai ná nơi đây tam viên nóng chọn cùng đàn nóng bà tàu na cùng hiến tàu na cùng hiến cái bất chọn bằng lòng chia bị xét cứ nơi tầm bón bò bay lên để dương khơi sẽ cái bàn tay mông để cho diêm to lắm nè nhẹ nát nhưng nhẹ nát mình lập bay mình đằng bò bay lên khi chưa tầm bón chanh cồn chiêm tăng bị đau máu nhẹ nát mình đằng thay tầm bón nâng bà nâng hay bông tầm thử hay đọc pê chân tới mình nước ớt chứ của tao chỉ chữ đây bà hay đọc pê chân này dương khơi à hướng tầm ớt nâng dương có cái chất môi tha à lâu dương bạc cá chiều là rất tầm đó bạc cá tha sna sông bóng ôn nơi cài bởi tế đàm bay chui ô bà thăm tự phụ quật dương man thử dương man chỉ chê kênh krong ca nghe bóng xây ra tà na lúc đà lê ôi lúc sẽ chạc bôn lúc khinh chùm rươn chùm tiêu thì đa phu sử phi an san lại đừng lại dương man chỉ chê kênh tăng phẩm bơ rút dương man chỉ chê kênh thả amin chùm tiêu sẽ tôi không nắng nhé sẽ tối à tê sẽ tối quạt lịch học to luôn bọc nhom bực nhom sầm nhảy có đôi tập quạt sầm nhảy này và hay có bông à on chất hương quạt nơi nơi tới bà hai như rúp ở kia khơi bà hai như riêng men bà hai như rúp với bà hai như riêng ở kia khơi ở uất thật luôn ấy ở cái lại hai mà uất thật luôn ấy ở cái lại hai đọc về là tập hóa từ bà họ bật mốc bằng hai như rúp ở kia khơi như riêng ở kia khơi ai đọc về chẳng hạn nam anh đây cả hai rồi vậy nha không dây đo lấy khai nhầm nón ta còn rầu rương và hay hay dương man chạy chụp bị chung cái này tới dương ta ô sầm nhạt thưa thưa trong tranh bạc cả nhầm tranh khô sna nhầm tranh bạc cả song ong bị chung sầm nhạt nghĩa là tranh bạc cả
cô bẩm non môi nó cứ trong chồng họ từ hôn sai này mèn tên từ phụ dương phơi nó cứ dương trong chồng họ từ hôn sai dương tha bờ sân là dương miên chồng luôn đảm bảo quan pi pon đô la của dương anh chồng họ từ hôn sai mà này chồng họ mấy chồng họ thằng nè anh nhẹ nơi khéo bật tê anh mình men chỉ mê đặc non phong anh miên lôi phong anh ấy khi ban mà nè buôn tóc để làm phải đô la ban pi bay pon anh thì chui bong ôn nơi sọc thay tam là tập hiệp đã thua từ bàn hơi hôn sai thua đo từ ví dụ ra mình tray và tê mùi tầm mũi hơi thật luôn ai miền lui chớn của chớn hơi chuồn chiệt kế này anh ao chỗ đời bị chuồn chiệt má ao chồn bật và tê mình ao quạt chồn quạt tư luôn anh sao còn là vô quạt tới đã chặt ta lấy sạ tới nữa hiệp trong cả lại anh ao quạt miền chặt ta lấy sạ ấy xong cua tới anh nước miền từ sấy dương bầm non dương nước trong đứ tới hôn sai hồi dương mình nức man ta hôn sai nâng quạt cài prét lươn nằm lăng thế dương mình nức man nè nhưng mà nức man ta hôn sai ngày tì bó mùi dương bà chung ngày tì buôn bà ca ngày tì pram phương ca ngày tì pram dương tựa ban thạ với ca cả nóng dương bà ca hói tựa ban buôn bòn chiến là dương bà ca hói bà ca tầm ngày nâng dương tựa ban mà phay buôn máu nâng buôn bòn chiến dương tựa ban buôn bòn chiến ngày tì bó mùi mà ngay khỏi mà ngay tì pram tì bà muối ngay tì bà muối hôn sàn mơ tới đôi chiếc khám à trong tù tù nạ xì cả tầm nông khám à tầm nông nghe dương mình kết thật kia dạng mấy giờ tầm nông vì phụ ấy ban chứ thay chắc vì phụ à cầm nông chứ muối thay đọc buôn ngay thà bật phủng tay nóng miên toàn đỏ này mình chưa chứ thôi mà đã hôn sàn với mình đã bao môn cầm nông thế mình chưa hôn sàn với mình đã bao môn cầm nông thế vì trong thứ ba mẹ rồi tầm bị đào mà bạn nên được và hai chỉ quạt kinh trẻ dương dây chân mệnh thầy dương mô tình hạ phía bên đấy quạt kinh trẻ cần cần ta chồng quốc à tu tu mẹ dịch cá viết xây viết ai vì miền lôi vào mang tay tới chui bộ lọc con dọc thầy nè ở trong mơ dưỡng dưỡng ấy để út tăng luôn ai dưới thân hạ đất ngon và tên môi tổng mưu và chi chôn sở lanh 83 tỷ rồi bọc nào nói và chi chôn sở lanh 83 tỷ rồi à lớp phải chia bộ rót luôn anh tới châu sọc với nhé còn là vô quát tự đại cho ta lấy sắc ăn vô tự đại nè tự thấy dưỡng đôi thao các vậy mình tay cái nông sọc nó than nè sầm đại dưỡng đôi thao kia ngà long đây chụp của long của xây ra tận nè tới vậy thôi chân thưa mấy cho à cái prai tức là lấy từ vô của quát bán ngay ti và môi nó chênh ăn được rệt bực bực trong đài là vĩnh hỏi chặt tăng mà nút bay bay khắp bà bây các bạn nâng cư tăng tăng bây các bạn nâng đàm bây áo máu là tôi bình tốc lương bóng ổn nơi chọn phẩm đáy đã quạt này nâng quạt vô tự đặt và chung tâm tự hiên và chung tâm anh màu nhằm thả ơ là o hai ta xa là o có nơi hôn sang chấm nói chọn nâng hôn sang anh thôi nâng ọt khóc tê thở ai ta sao hôn sang này đăng luôn toàn nè đăng luôn toàn đăng luôn ta luôn ai nâng về thao đăng thật luôn ai nâng về on hãy che cài luôn chân tới kế sờ lại nhơi kế mình bật tu kế mình bỏ cho nó đói có kế sờ lại đây kế mình chê tha kế mình chê tha anh đi hạnh phúc to từ tia tê nè cô việc còn ba đây phần tay trong quan tro chấm nát cá đã ao ngọt đất bom ổn cam mà có cam mà cà rán pi phụng đáy và tay thái châu từ non và tê hãy xong ao phần to phương chân rồi sân ba bom ổn nơi non và tê thái để con phải chôm nâng cao làm ba xong ai tút nơi sọc thay cả đó xong ai nơi chỗ ổn đang cả đó xong xong rùi ai quát hao vô quát tới đại cho ta lấy sạch bà vô quát tới đại cho ta lấy sạch tức bà dương khai dương chặt chay chân tử nhóm con thổ nơi chùm nát ca mình xin mẹp xong xin mẹp xong con thổ nơi chùm nát ca rồi bỏ hôn xài ai chùm nói nâng nhóm ạp chê hôn xài này thì ai chùm nói nâng ạp chê thì ta xa hơi thật vừa trời hướng xanh tiết dây khi này tiết men ní thế nào men ta xa chậm nói thoáng nâng tay con thầu hôn sai này ở đi vì miên chậm nói xanh tiết chẳng hôn sai này miên sẽ đây yên khắc của xong bà miên hệ rệ nâng ao tập bạc hỏi thư mê đặc nó ao tại trái miên hệ rệ nâng ao tập bạc và nâng cứ tha bà này nè chặt tục thạc cua sao mày chặt tục thạc cua sao mày hôn sai chặt tục thạc cua xong nâng cứ quán là trong bà chạy kẹp bóng ôn chuồn rồng chiết vinh tha hôn sáng quạt miên hệ rệ đừng ao tập bạc quạt khăm hương
đó quạt mà dương quạt có báo bật tế là quên nhé quạt dương mình út thác đôi xa tại dương ấy cặp bánh còn nít dương nâng tăng bị ta máu môn nâng hôn sai phố bài cho cầm nít dương của dương cầm nít của dương đại đất đại đất tâm bất dương mình ai miên cầm nít và cái môn này thi ấy chân này và nó đời xa ta miên cầm nít thạc cạch hôn sai phôi giống mấy ôi hôn sai để xếp tỏ phương toàn bàn và màn phóng hôn sai phát đồ chật thân bà ta tua bom ổn được chứ này dương ở trong dấu credit nâng tê credit nâng hôn sai dấu cho bạn hôn sai này phương nâng thở rồi xa xa chấm nói nâng hơi hiếp chôm à chấm nói nâng ở bàn lò tới xa xa đò trông ca nghĩa đai mò ta tua nâng bày phá bà nâng thì thở ở bàn lò ai bờ mình được chứ này ham kia tới hơi miền lùi tích tụi đọa dô lùi kia ó ha đọa dô lùi kia ó ha hơi kia đi tư hơi krom ốc nhà đầy chui khang nè nâng chui qua tàu và chui chặt ta lấy sẵn nâng khang ấy nâng cứ chui tàu à nâng cứ tha xong còn trở nơi chấm nói nâng chặt tục tả hôn sàn cứ cua sao mai mà mình lo bê chơi bằng là cua sao mai mà lúc đó lên mình ấy châu rùm và anh nâng nhóm lo bằng con trở đẹp bê để khơi hôn sàn chè bậc ca đồ bạc rồng đai một quỳnh và nâng tam bậc tới cứ dừng trăng ở khôn sáng và phơ tăng pi đồng bốn một bộ dương cái em nào cho tiết đó và bờ sân là khôn sáng phơ dương âm minh mua thịt nhẹ sẽ cả trăm ca đấy bỏ và dương vi bờ bạc nâng trom bạc này khơi nhiều bom ôn ở bên chia bờ rock mai dương để quạt lủng bạc từ chào cha sầm bay sạch nhiệt bóng ôn nè khang nâng tụt côn chào côn dùng nơi nâng ta dê côn mình coi bụng mà đai phong hơi từ xì luôn lụa bồ lạc cam nơi đó bởi thay đó là vì bụi quạt chưa bị bắt là bao vinh kỳ bật mà nói châu tiết vì anh nói ở thom để không ai dương mà đó sầm bay đi hơi nơi chụp tập anh hạ bài nâng và anh chẳng cao cả đất ngon rồi bỏ hôn sai nữa và anh chẳng hay bằng chương và hai chỉ quạt kết xa lang vinh chế tam phật tới dương tới chui nơi chọn vùng tai và man chọn nứng bọn con nâng khơi là bài ca bộ dương tới chui và man chọn nơi đồng bon chọn vùng tai nứng đại dương tới chui nứng dương tới chui ban là một phép đấy này tới chui ban tam mà hội nứng dương tới hồ tiết hôn sáng ba chọn bập vậy đấy khơi hôn sáng ba chọn bập đặc biệt hôn sáng ba chọn bập tới bọn phụ nông tới nông tới dương có vỡ tập lọp mò chạy ông nội nơi nông sập tam bít lược tìm mùi nông cua bầm non dưới cứ tam phụng đại nông ngày tam phụng đại nông dưới bàn chạy bàn và màn cầm mê nơi nơi chuột phụng đại nông dưới bàn chạy bàn và màn cầm bàn đôi chia miền phụng buôn cua xa miền đọc và màn cua xa luôn và đọc và mùi cua xa dương bàn và nông hôn sang chập đam ba chỗ phụ quạt chập đam tự ở dương ngọc bàn này vẫn là nơi miền đồng bằng mua chùm luôn tiền và là đang nhằng mấy cái đặc bài chỉ cái đặc tựa và bài chỉ cái đặc tựa được này có mà giá này và chồng nói thoảng nâng dương mình thay thế dương xa hơi xong ổ cún đò hôn sáng đại phương nơi chồng nói ní hơi chui và chia bộ rốt mai chỉ biết xây vô là có nơi không bà tế thay đại tư vì bà tế thay hơi xong bình to chui phụ quạt tư phụ quạt chỉ con trai dương ta bờ sân là trong ở kia sẽ lạnh dương trong ở kia sẽ lạnh luôn hôn sai này to tao hôn sai này công khô khơi cho mùi chiết sạc luôn ai pê hơi từ chặt lọ cho mùi đi cho mùi ấy và nay song say tập thơ nâng đám bay là bạch thế hơi hôn sai này bật thơ nâng nhiều thơ đôi là bạch chết tích là bạch ấy là bạch nè phần lại phần lòng mày tiết nó công lên là bách chui men tên à hiến nó chui mà nước hơi men tên công phở là bách hay ta cả na phở là bách ảnh chê mà ai ấy là hô đà mà bói của chê thế đà lên là bách thứ ba không ai bông bổn thứ ba mày ông bà mẹ ta quát anh này nhát ao tê sẽ cho anh đi châu bà quát anh này nhát ao tê sẽ đo anh đi châu đọt buồn đi châu mau nó không sống mai trần ui ta hỏi chẳng sẽ ta covid đà ta bà quý mấy đứa việc khai lang trần đó cả lăng căn nó chớn chớn nó cái nông bờ tây cam bờ chía hôn sáng tha đào xa tại quạt tập tu bờ chía chôn mai mau bị thay á quạt đặt tha anh nâng mau pin đĩa đi quạt tha mau pin đĩa đi quạt tha đào xa tại bom ôn dương sầm ốc mau bị sọc thay chớn pê mai dương cao covid à bọc phết thay tổng ó mau bị sọc thay à lấy nước đôi lư là không mà quạt tha ao tập tư bị sọc thay tổng
lâu nó miền đọc nhẹ tặng đọc nhẹ mà phay nhẹ tem mà phay nhẹ à nước bờ dương tam à mình đất viền dây à nước bờ dương tam à mình đất viền dây nước viền dây chân vì thà ao ta nhẹ tư bị thay tư bị thà tư mà phay nhẹ cứ à thà à đa ta nước từng mà phay nhẹ tặng đọc men ở đây ban lư à mình đất viền dây ở miền xa xong lấy nhà mình đất viền dây bay kia chân màu nhóm ban ban phe bom ôn này bạn ấy bạn này à mình đất viền dây chân bây giờ ta mình đất xe mình đất kháng chà cam hay chà cam mà cục cục kháng chà cam covid để mấy cho mấy gì ba chỉ trong vì trong phần đất chà cam covid thì giống mấy mà hiện tam ba cái vùng à mình đất đứng viền dây thằng chân nghe viền dây chân xa sầm lên bao viên này nè xa sầm lên à mình đất viền dây chân viền dây tha nẹt mau bị sập thay được sắp tay nè sắp tả lên à covid data và hết data được không ai data mình data dương ắt đằng ấy dương mẹ nè chồng nghĩa như sẽ tập việt thả để phù việt thả với chồng thả ấy có thả tử mà chưa nói tới việt tây thì dương ắt miến việt thả miến thứ ấy biết sẽ tập việt thả nè à nên vì chắc nó mà ba lúc đó lấy bàn anh tha công bà lai bà long cho mui nâng vô bài tất cả nào bà lai bà long mui vô bài nâng cứ tha hương hương ngạc khó nâng việt tây hương lọ nâng việt tây chữ ngạc khó tập á lúc đó lấy bà chẳng á bà nâng là lúc đó lấy miền ấy bằng thai mượn ấy thamay bì hướng nâng tiết bà nhóm đối chỉ miền rừng muối trong lược dầu mà dễ trong bóng lưu tách bạc rừng việc cầu việc cầu bì lấy dương bà chọc anh nâng bà chọc anh nâng tới mà dương bà chọc anh nâng hãy dương châu hướng mùi tiết của ấy hát miền bà thiên bọt ấy ngày ní dương này dây miền hướng ấy dương dây hướng nâng bà chẳng miền rừng muối tiết nhóm tâm bất tư nhóm trong bóng lưu tới nâng ca lê lê nhỉ mà nè bà đại quạt cứ chi ăn nụ bật thiên xa kha lộng bệnh nhá mùi nào chết nó lê lê nhỉ mấy cái nó quạt chứ mùa bà đi dăng bà đại dân score lắm bà mùa là hai đại nhân lực dốc rương mô này dây nâng bằng plứ cứ nhầm trắng bằng hai tha cùng oi bằng phổ ôn được oi mình cả phòn chả lắm cho lắm chậm nói mùa là hai đại quạt xong lê lê nhớ nè bà mũ là hai để quạt sông liên lệ những cứ quạt vô ta tha ở chùm nứa hói tha cái nẹ bạc nó khẳng khăn nông miền rương bụng ở lũi hói ta chui cái nẹ bạc thơ mây và nây cứ chỉ ca chọc bạc căn đòi miền phó tang miền mũ là thang cho bạc lô hói cứ chỉ ca song say mua là hai ở với đại quạt lia lên cứ chỉ riêng xây bạc quạt ảnh đang bạc quạt kết tha riêng kháng khăn ông mấy cứ nhóm ọt và nế tế cứ đời xa tại quạt miền ở rộng bài nâng có bàn tay và xin chỉ còn là dây tha do tại chui cái nẹ bạc thơ mây do tại chui ấy nế cứ chỉ ca chọc bạc căn nơi xung bóng phổ ôn thằng ó người ta chỉ riêng tha sẵn cổ chiết nơi ta sẵn cổ chiết ọt miền tại châu rùa bằng cái bạc thơ mây thôi ấy tam tại kê chọc bạc căn tê và ảnh đang cứ nhầm thêm một lực ảnh đang lúc đó lê chúng ta còn trẻ cái nạp bạc xin cố chết nơi kẻ bởi thế chở này dì rùm chở anh xa khá chở anh xe ta hãy luôn anh li lên ta môi nó đôi chì xe hai chết ấy ta anh ấy hãy đọc bê li lên tới xe ta thả đời xa bốc ở lùi đời xa ấy chúc khuyên kia bốc ở lùi khuyên kia ấy hãy kia mà vốn kia ấy hãy tới chút ta luôn anh hãy li lên hãy thả kia bốc ở lùi thả ấy chẳng xưa thả tại vì bạn phá lấy bơm mà sọc nó chút ta anh ta môi chẳng nhóm bắt đăng quạt kết dạng mấy thế bóng có bàn tay và sân chìa quạt ai vô ở phó tang tầng ổn năng rương bộ lối nắng tới đặt bởi chung tờ lơ cả thay đặc nông khẳng lơ đôi chìa lục bật hiền xóm năng si ở dịa đào nắng bỏ ạc ra rư tầng ổn năng tới à nắng viên xa xóm tới nâng ca đại quạt lia lên hoặc bạc ca trên mà chụp vô Facebook thuê chìa vệ tích ca à nâng viên mình chân tới xâm lạc ba bà sân chỉ dương kết hà miên ca bộ ở lối dương ai ở đâu mà chịu bái tẹt tôn tật đo lục của thiên sĩ thì xong làm gì phải toán đồng bây ở quạt với ca sự một cái thuốc ca bỏ trái hay cả đôi chiếc hai quạt tàng tới chứ chưa bà ta và hai quạt tàng tới chứ chưa bà bằng hai quạt tàng ở đây thì dương lực lao mò nắng bằng hai cái quạt tới đồng bây bằng đồng bây ca pi tha ban là bao dương cầm oi miên đồng bơ bộ ở lối nó to rồi tiếc nó bà sân thì dương nhưng mà nước đại dương là nông bạc dương sẽ lanh bạc dương sẽ lanh tha ban bao dương ba dương trong cầm chặt mà nước bộ ở lối cứ dương trái thưa vị thí năng cứ tẹt tông tẹt đo thả lơ đồng bây ở quạt với ca
lúc đã lấy cho bơ cái thà ý nhóm phép kê đáy tại kê mình snap nhóm tầng o hông tầng o khả nê nâng kia snap nhóm cho đọc bê kinh dây được trong Facebook kê bó xảy chắc tầng o khả nê nâng kia snap nhóm nhóm tầng đọc bốc ở lưới bắt nâng kia snap nhóm thơ mạch tẩu hay đọc bê chấn kê tầng o khả nê nâng chung kê tầng o khả nê đọc mọc hình nhé hồi đọc luôn ai đọc mũi đăng đọc bốc ở lưới hay cho kê tầng o khả nê nâng kia đăng đọc bốc ở lưới phó chứng minh là anh nhân chút đấy anh cất sọc thật thế anh dây chấn bố có cái thang anh chút đâu bà sân chỉ quạt bỏ sai thẳng quạt bàn lược lại từ kia đây bên tai ở miền này sắp tổng ngọc này chẳng miền này quạt nó trao đen lục bạch thiên sau năm thì nó phục ở đuôi đây ấy nó bị miền này những cái bà bạn ạ cái lô thành che thế đăng phụ mà chẳng luôn nâng còn là dọc lệ cái thư tranh mà đo môi chân tới đàm bay thảo ô cả nạp bạc sở cùi chia đây tranh mà đo môi hỏi lưu kinh dây thảo ớt ấy ớt đông mần trây choan khu cả nạp bạc sở cùi chia thế thế choan khu rưu cơ choan phu mần trây choan phu thế đó ngay sao sao cái nhóm như thế ai tên nạ nạ đại lìa lên chạy tranh bì cũng tha lại cái nạp bạc sang cruise chiết xong bây giờ chạy chạy nhầm pi cái nạp bạc sang cruise chiết cài bát tay rồi tha bán pi nắng cứ đặt bị khné nó bằng ổn nào bằng nhầm trang sớm nhầm điệp bằng ổn là riêng cái nạp bạc sang cruise chiết cài bát tay hay là sang cruise chiết chẳng mù bà cứ khó khné tại sao cái nạp bạc sang cruise chiết cài bát tay nó cứ chia sẻ na thì cá rồi bó cái nạp bạc sang cruise chiết sang cruise chiết bà đôi chỉ non bằng ai đôi chỉ cả ai môi bằng ai túc cái nạp bạc sang cruise chiết bằng chẳng đấy sao tại miền rừng hôn sen rủng liên cái nạp bạc sang cruise chiết hai bộ quạt tầng o tầng thân đặc non tầng o năng cứ quạt chụp ba nhà hai được chơi sang cruise chiết cài vào tay năng tê tê năng trong tầm tầm nạp ca đi cứ ra tu này tê tầm khăn na cứ đầm bay túc non một cái chỉ non một cái thôi chỉ nạp rừng rừng ao cái nạp bạc sang cruise chiết năng miền đầm nạp ca bản to tất cả mà phía to là tiết chẳng nơi không bật tết chẳng nơi cài bật tết chẳng nơi cha ăn trả chiết bà năng cứ ẩm phí tu nơi tí rồi bỏ cái nạp bạc sang cruise chiết cài bật tết đôi chân tung bay tai bong yên cha yên cả đời lúc chấm tiêu mua tập khu cả đời có quát miên sắt là không ca lục loan cách ca nghe tay không ca nghe ở bây giờ bỏ cái nạp bạc sang cruise chiết cài bật tết đây chẳng chẳng ấy bà phần tai có ai lo chuyện ti bực xả đòi chơi chụp bòn chiên chậm từ vận tải ro ca sầm rách dọc tầng óc cứ từ lứ cái nạp bạc từ lứ crom từ cơ chế cao bật tới thân nạp tầng óc quạt chiên nhẹ ca sầm rách từ tam tầng óc năng chẳng ở với để cô ni nó cứ nhâm trong bật chạy tha từ cơ chế cao bật tới cứ bật dương thì dễ tới cứ hạ bay đôi chia tha dương hai cái hai thằng nè ca bật đà xoan bà bật dương thì dương pira chân hạ sầm pon nè nơi thằng nóng cứ ăn miên đi ăn miên tôi là ti tầm nay nhà không ca nghe bà thầy chia đi lực lên tại miền thân là nó mua chùm luôn quạt ai nhận chô luôn mà không nâng đai rồi sao thì quạt miền thân chiếc ti và quạt tệ thuốc ca vì miền cạn này chết đã đăng lúc đã lấy miền cạn này đôi chia cạn này thân là đặng nôm chọn khắp buộc rồi bỏ cả nạp bạc dân cổ chiên mua chùm luôn để quạt lìa lên rồi có quạt quạt tập cái bạc từ sông sức sông ấy nó miền này ta smile nó quạt lìa lên đó luôn quạt đôi xoay của quạt đó hiểu mình chẳng phải đánh quạt đấy cứ quạt ban lia chọc pi cả nạp bạc sang cruise chiết đòi xoay của quạt chẳng đôi kinh dây than nẹt đại từ sông sét miền này tham mẹ nẹt nâng mẹ nơi chia sẻ mà chiết cả nạp bạc thế đi à ní dương mẹ đánh quạt thế tam bất nơi đây quạt sẻ chết từ sông sét miền này thạc quạt nâng cứ lia lên tranh pi bạc rồi trả hời mà lia lên tranh pi bạc sang cruise chiết vì lướt lên tại thạc đắk nông cả nạp bạc sang cruise chiết tại mặt đòn nâng quạt kịch tha nẹt đời xa tại cả nạp bạc sang cruise chiết nơi khác nóng nóng về trần lọ đời xa tại nẹt này vô bài mua chấm luôn đại quạt bàn lia lên từ sông sét thời vô bài từ bậc bạc sen hơi đời xa à tầm này như rứa à tua này ti nơi nông bạc nóng việc phạt hạt chẳng thì à chờ châu phụ quạt nâng tới nông nâng tới bán quạt nâng phát bị tua này ti nơi càng khẻ bờ tê quạt ai nẹt sen như ai lại tua này ti nơi khẻ bờ tê đảm bảo chui ông bậc hầm phụ quạt nâng thôi giờ na ở cả nạp bạc sang cruise chiết nâng ruột làng vinh cả nạp bạc sang cruise chiết cái bờ tết còn tại chi cầm lăng cho là có mũi đại chủng rốn nơi không pê đại cả nạp bạc sang cruise chiết nơi không sọc kê mình áo châu sọc hỏi đa tu này tí cứ chi nè chú ý quan tro đa cả nạp bạc sang cruise chiết hỏi đôi chi mình nè đại chmu ấy pred ấy pred pred nông pang ấy pred ấy pred nông pang mình pred đi bao mình pred đi pred pred đi ອັງເລຂ້ອຍເວມັນຈັ່ງນະອັງເລຂ້ອຍບໍ່ຊື່ປາກາຍອັງເລພ້ອງຍົມອ່ານແປດໂດຍ
Pret nung pang hay pret pret ai pret pret luk pret di yang hay chứ pret di yang pret di yang nung luk pret di yang nung kot kot nơi khnong kana pak khao bate te kot nơi khnong kana pak sang kru chiet te cho hai đếm man chi pu khang CPP cả đói hơi nâng tăng xa ra đa đề ly cả đói nè ế chung chong ngày nào muốn chung chong chua bong Hassan mà đó chúng chọn chỗ bon Hassan thích vụ bon Hassan nên nhóm Scott này bán nó lúc đó lệ bon Hassan nên nhóm Scott này bán yeah phụ ấy nhóm thọt từng thọt cho mũi quá thế nào thọt nhóm chọn bà hai nhiều thọt nhóm dùng mũi lục Hassan thọt cho mũi cái này Scott tăng bên đâu tăng bên nhóm nơi lô có Scott cái tăng bên nhóm nơi lục sáng à nhóm từ cái lại vật chú Aziz ở đây đúng à biết đâu à hút thọt lục sáng mũi đại kỳ dục nhóm từ cụ thọt cùi bẹt bài trường khuya đúng các bài chứng ở nông mao Amrit tập bốn cái nom từ vật chủ Asisaray đúng không ạ? Từ vật chủ Asisaray nó thoát nó được nó là stereo vật chủ Asisaray nó thoát nó được stereo ok đúng không? Nè stereo ok đúng này, đây cái nó vật chủ Asisaray nè. Hay bong Hassan nó nhóm coi chứ bao nhiêu tôi đo tiếc quá tiền, chấm từ lên là tiếc quá tiền đó bong Hassan. Cả nó bong Hassan còn nơi nào bong còn thưa ca này khang này. Cả nó bong Hassan còn thưa ca này Asisaray. Tại quạt retire được chứ quạt year đi ai quạt retire bà hai khỏi mà nó bong Hassan tiếp ta khỏi máu quạt từ bậc cao say nô từ bậc cao say quạt nó ngày nhẹ nhai từ nước bàn bà khi đăng quạt vú và khi mình muốn quạt từ bậc cao ấy chỉ muốn ngày nhẹ nhai ấy tập bay lai lót ấy hướng tây hiên hướng ấy nơi sọc thay sọc thế sẽ ta đang ở mấy tăng sản đã hạt tiện tôm do từ ban bong Hassan bong Hassan gọi hai bệ đi giang tha mình trai chọn phu gật thư chỉ bỏ đồng miến là mình trai chọn phu mình trai chọn phu nhưng thà bong ơi bong mình trai chọn phu ấy kia mình trai chọn phu thế và mình trai chọn phu rồi còn mình trai chọn cầu phu thế sao sai mình trai cầu phu được còn say tích còn mình trai chọn phu nhưng nhắm trong chuẩn bị về đường tầm này anh tôi là tí đang tới chứ nè bà xúc với chắc nhóm để chia tầm năng và thiên xa kha rồi bỏ tí krong đà la mùi tầng mũ và nhóm bánh chả nụ bà thiên này cứ bà thiên nằm đón bà dễ ở phía bếp thiệp ông phía tầm này rồi bác nhóm cứ mình xa nâng lục khân chìm rươn dương phong bà mình xa nâng lục khân chìm rươn dương mình xa ở tế khân chìm rươn dương thử hình tích bà mình xa nâng mê khung bà mê khung mê sẵn cắt dương nơi mê sẵn cắt dương phong ôn chôn viên đôi ấy phong bà ôn chôn viên nè khlèo môn lai ấy kê hay tế dương tha dương mình tự kết ý hướng tầm này tế bà đại quản tha công chăng dễ tha hướng nẹ na tha chôn phù chôn ấy nâng vì mình trớ tha chôn phù chôn ấy vì mình trớ đôi lục ấy sẽ yên tới xong tha mình trời chôn phù đôi lục dạy em coi nhờ rất tới xong tha mình trời chôn phù vì vụ quát chia tầm nàng ri chia tầm nàng ri đôi lục so chẳng đê đôi ấy tới ảnh ứng xong tha mình trời chôn phù nè ở xe hợp tân ý quán ảnh ụp thiên mùi nơi khăn ông xa kha mùi hay dương ngàn ông thiên xa khá nâng dương chui đời smart ta tam bất đấy dương cả nát trâu truông ta tam men tên tử tam trai bằng tam bất nâng ở bây giờ bảo anh vậy thà cả nát trâu truông nâng cứ biết nâng mà rồi biết rồi cứ tam trai tam đồng ba ba dương cả nát trâu truông ta hãy tôi nói dương men mình trai cả nát bạc sang kro chết ấy công liệp po ao sang kro chết ở thế mình trai sang kro chết anh sẽ yên mua sổ khu tam đường si ấy nó là nâng sông tham mình trai chọn khu hãy đôi chị nhom mấy nấy đôi lục đã lệ ôi nấy bà thanh liên lên chọc nó công hai mình trai chọn pu hai mình trai chọn pu vậy mà phải thử chọn pu về miền pí là về miền pu môi từ xe so pó hay đã sợ u đã nè đã sợ và đã sợ và nè pu môi thế là so pó nâng so và tạ đúng á mình trai chọn pu anh đúng cái chắc ngó ba ạt sửa lấy anh đúng chọn pu nó cái chắc ngó ba pu chẳng bàn tha à thế mình nói khác bong ôn mèn tên tới được nhầm vậy chẳng tha việt tây bà đa hỏi anh nè sai po đầm miên tha cái nãy bác sinh cùi chết bài hai những cái chết tập sai bà đa cho bên miên mùi hỏi sấy mình nè sấy chmu sấy môn nâng bread đi giang nâng miên mình nè nó tới cho ruộng nâng cái nãy bác cầm này tập rung ai kê nút chúa ấy cái tham mình trai chọn cái bộ cái nạp bạc sừng cua chiết đại nó từng biết chúa phong
nơi tì krong lô nơi tì krong long bích nó hay nơi tì krong lô vay bằng nơi lô vay nơi lô vay nơi lô vay lô bát thiên nơi khang lô vay sa kha lô vay kí bạc cá ấy mình ăn nương men nơi phong ở mấy cô khang nông kí ok ở đây school phong say sơn con say kí nông sẹp tơ tha ấy na ấy sa kha nơi long lô vay ấy na này ở chỗ tây dương chân thực bao phải chi chun nơi khang sọc á giờ do tự bao và chia chun nơi cái nông sản của mình tray chọn cua sấy của nông mình đang nơi na nơi này ơi màn mà nâng thằng lồng vậy phải sầm con nữa bằng bằng pin sầm con pin sầm con pin sầm con nâng vậy bập bê bập lê nông đang ngay phải nâng mình nói cha hỏi bập bê bập lê hỏi pin sầm con nông đang nơi nào phải nâng cha thằng luôn anh quan thọ cái nắp ba sầm cua chết lấy sẹp tập đập bê từ từ châu rùm chi phim vô bay chìm muôi nè cái nắp ba cầm này tầm rống sẹp tập bò đầm bên kia thằng mình thấy chuyện của cái nắp bạc sông cừu chết buộc pin sầm khấn ban liên lên chụp pi tầm này từ châu ruộng chỉ mui nâng cái nắp bạc cầm này tầm rồng chết nghĩa vừa một đôi đẹp tốt à dục chờ nơi nơi tập phận từ thư hướng là khó tiết dạp mền dạp à trong không mấy nhé về xong từ thư hướng chuột chuột á mình smart thoáng chỉ mui nâng bật tê chết à dục luôn anh chết châu đại đại hội nâng nơi tập phận thư hướng chuột chuột từ tiết men ta cái đấy khang VOD VOD bập lơ đấy đi VOD nâng thang chẳng được cho nè nè ta xe nâng nhầm đằng nè nè xe đấy vui xe thang nè ấy lục nạt sập kiếp ấy lục nạt sập kiếp á ấy bà nạt sập kiếp con tay chọn cái bộ xin ăn học khi hơi ảm đấy cho rùm đi dốc mai chứ mua cái nạ bạc cầm này tùm rông Campuchia ý với tôi chỉ chẳng tới hơi mình nặng mình đang chia nặng nè phóng lục hỏi lố và chờ tất cả nặng bạn ở tôi chắc các bạn lục là lê đang mày được nhau mỗi ngày á miền bóng ôn dương nơi sọc máy nhóm dây Facebook nhóm dây Facebook nhóm cà phê cái nạp bạc sẵn rồi chết đấy bạn thấy bóng ôn nơi sọc máy có tên mà chùm hiếp số Adam ở Adam thì dây màn lõ nó Adam nhóm ôcôn á Adam đây nơi không to su nơi kẻ bật tê hạt chấm tháp bom hạt chấm tham ách hạt chấm Adam hạt chấm mẹ nè chấm mẹ Adam thế hạt chấm ở nơi cái nông cái đạo phát sinh rồi chết tê nhom nơi khác kẻo tai nhom dây tê nhom nhẹ dây Facebook tê mẹ Adam nơi cái nông cái đạo phát sinh rồi chết ập tê bom chui cái đạo phát sinh rồi chết chớn nè bom nâng hơi chia nè chui sinh rồi chết ấy chăng hãy đào bè khác vì chăng à vì chanh máu vì bẹp là nhóm sông cừu chiết à vì chanh máu là sao sông cừu chiết bị bề mắt đã bị vì chanh đều bính vì tập bẹp ta nhóm á quan thổ sông cừu chiết nè tăng bị du na hơi nhóm mắt phơi cả ao sông cừu chiết tăng bị du na hơi bản ta lấy nhóm mình thưa cả ao tiết đây vì bố nhóm mình pin chất để vô bay lục xong đang si nhóm mình pin chất để vô bay kia bầm bay bầm mắt nè nhóm nó đọc về suy cho lang của quan vi mau bên này ở đằng cái bà là đằng cái tôi phong quan là vi bạc ca quan nhân viên bạc ca tham vi quan thổ dây Facebook quan thổ ta mà gặp lúc bom ôn chưa đã ảnh đi quan thổ sầm cua chết đôi đôi khi ông chắc lúc đó lại đôi khi ông dây mình nó bây giờ dương chui sầm cua chết miền ảnh nhẹ tê máu ô bom à bom dây bàn lõ à cả nạp bạc sầm cua chết miền thuần thiên đôi bom chẳng lõ à nhầm thắt à, thì cho mình men ai à, ta mới thích cho anh miền đất nông cả nạp bạc sầm cua chết đấy vô vô khi ông tự cho đất đã khó xếp ta chọc xong ta sầm cua chết kinh mạch tử khâu kê từ tiên anh gặp ông ta chui sầm cua chết ở luôn làng vĩnh còn ngày nào mua dương khóc mình bán đừng chui sầm cua chết thôi ở kỳ dọc dương từ quấy sầm cua chết từ tiên đấy phải chăng á nên chẳng ai bán tha bong ôn bởi chia bởi rọt cầm mẹ nhầm tha đôi khi nhầm tay này dây chỉ nó chỉ cả bà bong ôn hao vô thật luôn anh chỉ nhẹ con trâu cái nạp bạc sầm cua chết hai bong ôn chỉ nhẹ ba tam cô này vô bài cái nạp bạc sầm cua chết bong ôn ập thở ba tam cô anh nhẹ thì dây Facebook nâng cô anh nhẹ vì phía nè nè vì phía ấy được nhóm được ấy cái đó không chưa bộ VP anh nhẹ lên Facebook nâng anh nhẹ lên Facebook nâng chú nam men bỏ dương nên sẽ đọc kê đá nè nè hỏi tại chưa kê nâng sẽ ta nè lên Facebook đồ chất chọc con thở xong rằng gì ai nom đi từ sau xong rằng gì đã hơi mê luôn anh đang bị đau máu mê luôn anh đang bị đau máu ớt chưa mê thôi mày tẩu sẽ ta tới chưa mò lại Facebook man pi bay chín năm mò lại được nhom lại buồn để ăn chín năm chứ sẽ bảo được nhom tranh tới nhom tiền mà tiền cả nạp bạc sang cua chiết bàn mọc là đời xa ta quạt sẽ lạnh càng dây bọc nhom sẽ lạnh sẽ cam phê bọc nhom lo mà sẽ ta phải ăn chín năm sót nhom bầm bay bầm mát bom bom bàn tranh pi lục xong rằng gì với xong mà với ớt xong thế đôi khi là hơi hơi là vô bài
trai đá tam nẹt này vô bài đại luôn của rục mình men sóc sóc mau khơi nhà long dây hiển quán ba hì long nâng bà hai lõ dây lõ chăm pê na long nâng châu chở tờ khăn ông gần bạc sân cru chết miên tầm này ấy miên ấy à nâng nơi pê đài long miên tầm này ấy nâng khăn ông gần bạc sân cru chết miền này thà cái nạn bạc sang cru chết cái tam nan của quan sự quân rẻ long đăng ai cái tham mà đôi nước ai châu được không bạc kê bán cái áo châu này hãy bền nâng sông quan thổ tư hãy đọc bây giờ lời đi nơi vai vai lai lai tam nâng giang chấn sắp tập tu sinh nạn tới ba này chấm nói na thử giờ tới chấm nói na mình thử bắt cho thung sự mềm tư việc miền say tê à nâng quyền chẳng hãy cũng tầm lẽ luôn dương áo từ thóc cho môi nâng nhẹ lên Facebook ok thử đặt luôn dương nơi cho môi nạn vô bài xong bay đặt xong nè này dây cao pin nè vô bài nó cực chụp đặt luôn nhóm nơi cho môi nâng cái đặt bạc sân của chiến nơi cho môi lục xong là gì cái tháng ngày của ta cho môi xong là gì chẳng ai ban chế phụ cả nạ bạc bạc chi chuyên nó bom ôn đằng mày vậy cái tha ao chêm sóc á cái tha dẻ cái dây cả dưới cái tha ố nè chêm sóc môn nè đòi xa tại chưa phụ à sầm ram cái nạ bạc sân của chiến nè à lời nâng á chêm sóc nhẹ luôn hay lên chưa phụ à sầm ram cái nạ bạc sân của chiến đây chúng ta ui dùm đây tình năng ấy có thử mê đọt nạ chêm sóc mà nước bằng năng đá tới chưa sầm ram cho chém sọc nâng smile nâng sấy vì ăn chiên sầm ram tới tiết mình ấy ao sầm ram bảo vệ bản hiện tại chẳng nghe à lấy nè anh chia thà kê sầm ram hơi thà chém sọc à lấy nâng kia kia miền smile đây phía lực là o hơi đại tây chưa đại đại chốt quan tro sầm ram tây quan tro sầm đại tây chu hiện tại vậy nâng ắt không thể thử ơi anh phía thiệp nâng chom chi mà hà san trời anh tha phụ cái nạn bạc sang rồi chết mê rồi bỏ phụ dừng nhóm sầm ram hơi chém sọc nó chưa sầm ram chân miền này tha chém sọc nó với ăn chưa sầm ram tết à cả tinh sầm ram hơi bắt toạc máu hơi cái nạn bạc bây giờ chốn do à cả tinh sầm ram từ phở miền này tha cái nạn bạc bây giờ chốn nó có việc cả tinh sầm ram này chân với ăn chưa sầm ram chân miền này tha ai sầm ram phụ ai nâng nô tao bây giờ bạn mất chân mấy à chân à ba con chân để vì sao ta nẹp giặc luôn nâng chọc quan thổ của sầm ram tới quan thổ về nước việt hà cái chọc tranh bao cụ về thì đây cái chọc tranh bao cụ sầm ram ai thì đây nhóm thà hãy do à cái tinh sầm ram ai sầm ram tới vì phụ à hãy thà kê sầm ram vì ăn cho ăn nè tới chưa sầm ram nâng vì muôn màu nông vì mình ăn chưa sầm ram nâng tới tiết cho hãy do à ăn chưa sầm ram tới tiết nên phụ ảnh chỉ một phen tao mũi nè nó biết chứ đó về đại những bạt mọt chừng chả chả nơi cái nông người đã bạn rồi chuyện nữa phải chỉ chuyện nâng bạn mọt đôi cái chọc bạn mọt anh bắt cái anh cắt cái đồ anh nhọn mọt anh mình anh cũng mẹ anh cổ mẹ mẹ đấy à nếu như xong tôi dẹp gọn thì nó bảo nó sẽ bắt chứ sách vô cái đáp bằng gì bắt mọt chân mà chẳng hãy xem giả đọc mà mình đôi chỉ rương xa bò đầm miên à xây tích ở đông mân trầy cái nạp bạc bạc chị xung cru chiến tích chết mân trầy cho anh cổ cái nạp bạc xung cru xây của mân trầy cho anh cổ lúc ấy cô bị may mắn trong vòng bay kế cho tại do mà nữ cạnh cáo thôi chứ mình tay cho anh cô ấy giật cô chặt ngọt với cho thành dây món bàn tờ tha bóng ổn nhầm chẳng an sẽ đây bà can thích bóng rừng nó việc bị bệnh ngay bàn tay được xa dương châu đó là những giấy đó về việc toàn cái này là xa dương anh nhìn thấy và riêng sợi bạc và các bạn sẽ là bao sao cái nạp bạc sang kêu chiết nơi rót một sợi dây an thì sao này nhom tên ông lẹt bạn bạn cứ đa sợi dây bạc cứ đa xong bạn để sai bạc cô chung một phần sầm khốn để ban bạc luôn thay chi mình chơi chọn cái bùa bạc cái nạp bạc sang kêu chiết rót mà sa chú sệt nơi nóng sa po làm miên sầm lên bị chia thập tay VOD chia đặt hạt bạn xong mình chia thả bạc cô đi mình miên sợi កម្មភាពឬក៏ឈ្មោះនៅក្នុងរចនាសម្ព័ន្ធរបស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិរដ្ឋមាសាឈូសិតនោះឡើយហើយក៏មិនមានលំនៅឋានក្នុងទីក្រុងលូវែលនោះដែរបាទដូច្នេះសូម្បីតែទីលំនៅនឹងក៏បានកុហកបាទក៏កុហកដែរតាមរយៈការផ្សាយរបស់ VOD ហ្នឹងណាបាទមិនមែន VOD កុហកទេគឺពិនសម្គាល់នឹងគឺគេកុហកតាមរយៈ VOD បាទ
សិក្តីដោយបានបញ្ជាក់ជូនសាធារណជនខាងលើនេះសូមបងប្អូនពជាប្រវត្តិអ្នកស្នេហាជាតិនិងសាធារណជនកុំជឿព័ត៌មានក្លែងក្លាយអកុសលមួយនេះបាទគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរដ្ឋម៉ាសាឈូសេតមានគោលជំហរច្បាស់លាស់គឺនៅតែរឿងមួយក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកប្រធានសំរងស៊ីនិងលោកប្រធានស្ដីទីសំសមាជិកស្រីក្រោមការដឹកនាំរបស់លោកប្រធានកឹមសុខានិងលោកប្រធានស្ដីទីសំរងស៊ីបាទសូមសាធារណជនមេត្តាជ្រាប បាទគណៈកម្មការគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរដ្ឋម៉ាសាឈូសេតទីក្រុងឡូវែលនៅថ្ងៃទី4ខែសីហាឆ្នាំ2026បាទនឹងគឺជាសក្តីបំភ្លឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងអីណាពិនសំខាន់អីមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់មិនមឡាបាទគាត់ចំណាស់ហ្នឹងហើយនៅបំភ្លឺនិយាយបំភ្លឺទៀតបាទអត់មានជាន់ខ្ពស់អីទេបើអត់នឹងមានទូនាទីអត់មានតំណែងអីផងនៅក្នុងសាខា រដ្ឋម៉ាសាឈូសេតផងបាទហើយអញ្ចឹងគាត់ចេះតែនិយាយដើម្បីលើកតម្កើងលើកតម្លៃខ្លួនគាត់ហ្នឹងគេលើហ៊ុនសែនចាប់អារម្មណ៍ទៅឲ្យតម្លៃខ្ពស់បន្តិចណាគាត់ថាអេគាត់នេះជាន់ខ្ពស់ដែរមើលបើទៅហ៊ុនសែនមើលឲ្យហ៊ុនសែនឯងឲ្យ 80,000 ទិញផ្ទះផ្ទះល្វែងណាបាទផ្ទះខុនដូណាដែលតម្លៃ80,000ប៉ុន្តែបើអ្នកឯងចង់ទិញផ្ទះនឹងតម្លៃលើសពី80,000នោះប្រមាណថា10,000 ឬ12,000 4,000ទៀតឯងចេញខ្លួនឯងគេដឹងតែឲ្យ80,000ហ្មងមន្ត្រីយើងគួរដូចជាយ៉ែមពញរិទ្ធដូចជាស្អីហ្នឹងហើយឡានមួយឡានហ្នឹងលុយស៊ីសេរីថ្មីហ្នឹងគឺ 600,000 ជាងហ្នឹងតិចឥឡូវហ្នឹងប្រហែលជា 600,000 ជាងហ្នឹងតិចគេឲ្យដូចគ្នាពណ៌ដូចគ្នាទៀតពណ៌សដូចគ្នាទៀតគេឲ្យហើយនឹងឲ្យលុយបង្កើតគណៈបកនឹងឲ្យលុយ 100,000ទៀតសម្រាប់បង្កើតគណៈបកអាហ្នឹងសម្រាប់ថ្នាក់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ហ្នឹងគឺថ្នាក់ដូចដូចប្រហែលជារៀលខាមរិន ដោយប្រហែលយ៉ែមបញ្ញរិទ្ធជីវកតាអ៊ូចាន់រតអីហ្នឹងគឺសត្វតបានអារបស់អស់ហ្នឹងឯងសត្វបានហើយមានមានឋានៈរបស់គេទៀតបានបានអាហ្នឹងឯងមិនអត់នេះទេចឹងឲ្យខំតម្លើងចឹងឲ្យបាន VOD VOD នឹងខំប្រម៉ូតម្នាក់ហ្នឹងគេលោបានហ្នឹង VOD ខំប្រម៉ូត VOD រឿងមួយទៀតតាំងសាដាដេលីហ្នឹងគេរឿងប្រែតប្រែតប្រែតយ៉ាងហ្នឹង ព្រះដែលយ៉ាងនឹងទៀតហើយព្រះដែលយ៉ាងនោះអានោះមហាឆ្លើយឯណាចង់ឯណាកាប់ពីណាកាប់គឺក្នុងបឋៅកាប់ឯណាហើយតាមពិតអូវាញ៉ៃច្រើនណាស់បងប្អូនថាបើគាត់អ្មេចគាត់ថាអានឹងវាជាចរិតរបស់គាត់ប៉ុន្តែគាត់ថាគាត់មានមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ឯគាត់គាត់គាត់ជាអនុប្រធានសាខាមួយតាជួយគ្នាទៅជួយជាតិទៅហើយដឹងកម្មពីនេះរបស់គេចំណុចសំខាន់នៅត្រង់ណា គេថាគេនៅប្រកាន់ភ្ជាប់ជាមួយនឹងនយោបាយគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបើបងប្អូនណាទៅតាមគេសូមឲ្យបងប្អូនមកតាមគេមើលមើលនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសនៅក្នុងកន្លែងលោកហាសានណាបងហាសានដែលគាត់អានព័ត៌មានតាមគេទៅសេនៅក្នុង Facebook ណាអាហ្នឹងដោយពាក្យគេថាការដែលពីសុំចូលបកចូលទៅតាមអី លិខិតស្នាមចូលតាមលិខិតស្នាមបាទបាទដល់ពេលចេញពីបាក់យក Facebook មកធ្វើជាតឡាការគឺយក Facebook មកធ្វើជាតឡាការអត់ចូលតាមនឹងទេអត់ចូលអត់ចេញតាមនឹងវិញទេអត់ចេញតាមនឹងយក Facebook ធ្វើត្រាម៉ាដើម្បីអាចចូលបំពេញធ្វើត្រាម៉ាមិនហ៊ុនសែនដឹងមិនព័ត៌មាននឹងគេយកទៅវាយ VOD នៅក្នុងស្រុកគេយកទៅវាយថាតំមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់បែកបាក់ហើយ ដល់ពេលមួយទៀតមកអត់ដល់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ទៀតមកបែកបាក់ទៀតខ្ញុំថាអីអត់ដល់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់សំបីតាអ្នកលៀងឆ្នាំងឲ្យគេក៏អត់ដល់មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ដែរអើពួកនេះវិញអានឹងគេហៅថាពួកបំភ្លៃព័ត៌មានពួកបំភ្លៃព័ត៌មានហើយពួកធ្វើឲ្យចលាចលនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យអានឹងខ្ញុំហ៊ានវិជាណឹងគេហៅថាពួកបង្កើតចលាចលព័ត៌មានវិជ្ជានេះពួកបង្កើតចលាចលព័ត៌មានវិជ្ជា ខ្ញុំប្រាប់បើខ្ញុំធ្វើធំហើយខ្ញុំបោះសម្អាតឲ្យខ្ទេចពួកអាព័ត៌មានវិជាអញ្ចឹងខ្ញុំបោះសម្អាតមកណាខ្ញុំបោះសម្អាតឲ្យជាងអាព័ត៌មានទៀតខ្ញុំប្រាប់ណាខ្ញុំបោះសម្អាតវិញមក
cùng ao viên miền bộ áp bờ miền vị trí bài vị trí bị thọt dần anh đứng với thứ ao mà nuôi chọc chắp á anh đứng với bầm rơ cô vô bài bò té cùng và bò té với thứ ao mà nuôi chọc chắp hướng mình bứt về phần lơ về phần lôi về phần thay về phần thoi sẽ ta về chẳng á mẹ thoáng thoáng đôi dương ấy mẹ dây thoáng thoáng đôi dương ấy dương dây à khó mẹ phần đại thoáng thoáng ăn miền phần lơ đấy anh đứng cứ thay do à hướng thoáng thoáng do à khơi nhưng nơi nhưng mà quay đâu mong quay đom quay đom mong và bờ sẹt khao với cụ sơn ra mẹ lui từ sẹt khao ra đi kẻ thân này anh sẹt khao ấy lâu à anh kẻ sẹt khao là tự đó đau vì múc sẹt khoa thì ấy coi ai ta ta khoa hỡi ta sơn ra sẹt khoa hỡi ta dương khơi đom lại thì ấy coi là nó mới chân nè mình thấy chọn khắp cả nạc bạc sân cổ chết nơi khai bảo tê CNPA ở lý sao đảm bảo em nhớ lắm bật xong cho mà xa tiết ở đây đi ở đây đi bật bật hẳn chọn khuyên chọn này này là phải chạy này là bạc hề tờ xế này bạc hề nhé cha chào bạc can này kênh nhé bà nâng ngay bà nâng ngay cha chào bạc can bà bạc chạy nâng nông cạch xong phía nâng kê tờ xế nâng kê tha nè bà lùi chuối cái này bạc bạc là crom CNPA nâng crom CNPO nâng lùi chuối cái này bạc bạc đồng chiết bà hay sẽ bẻ đuông sẽ bẻ đuông bà còn là cái vị trụ cái Cambodia nè bà sẽ bẻ đuông à mẹ bẻ đuông này bẻ đuông bẻ đuông từ nó bằng cách là cho ấy được bon hà sa nâng quạt kia nhom đại về chồng từ ở đấy thì hương ạt tăng sa đa nhom đăng bị quạt sơn công phải ở đấy đấy nè anh nói chung là chỉ ca chào bậc căn ở miền phật tàng chào bậc căn tập đi hết nè bạn này bà nàng ai à nàng ai bàn thà bom ôn khi nhôm sờ rộp máu rương ấy cả đòi bom ôn chưa cả nè ba sông cứu chết đây đa tam lục xong đằng si đa tam lục ấy thì yên lục xảy mùa sụp khu đa tam thà đặc nom đèn nơi nom khi từ chưa phụ quạt tử bờ phụ quạt ăn bờ phụ quạt châu đây chỉ mùi hôn sai mình men hôn sai ao quạt tranh bị sọc men hôn sai chi diêm đã tu quạt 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 mình ao quạt châu sọc tì chưa khi ông bà mặt từ nè anh đang thử thử từ vô anh chăng hỏi bom ôn từ chưa phụ cặp bay cặp bông co cặp bông từ say dương thưa vô bãi đang bay chui sợi xoắn bát tê chiết mền mò tràn mà đã bay bát tê chiết đang bay ở kia vô đặc luôn anh quạt mà nó ok dương mền thưa đang bay tràn mà nhóm dây thòn bậc nhóm quan thọ lục xong lần gì ấy cứ nhóm quan thọ cô vô bãi bạc bật tu chia cô vô bãi bạc quạt mình thử chặt nhóm cái đó mình thử cầm đứt khi nhóm cái đó có khi nhóm bật cắt con thổ hay khi nhóm bỏ xài bật sân miên là nè môi vay và hà từ lưu cô vô bài con đó khi nhóm chi diêm cà phía nâng cà phía nơi này vô bài tu chia này vô bài bằng hai mốc này vô bài mình bằng hai mốc cái đó dưỡng cái nông niêm nhạc con thổ nâng trong niêm nhạc cà phía nâng dưỡng thử cà phía mê dưỡng mơ cái nạc bạc bà chí chuẩn hôn sai thao tiếp măng măng chuột măng măng ấy nè hôn sai chuột măng măng ấy nơi bộ về hôn sai tha câu với tâm bốn âm miên này sọc mai cái đau này ngày sam số môi công phe man miên về tay tay là hồn hãy đọc pv về rộng nè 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 rộng cứu đọc pv về miên bộ về đánh bộ âm mình đi cả đây mình coi tay tay nó xem nè tay tay nó ăn rộng cứu à thế ở đây nó admin phải khai bài phải khai cái cặp dầu à luôn anh cho admin chấm nuôi nhỏ xí và quân cho họ xí à lâu họ xí ở bàn đòi xa nè đòi xa ăn coi tiệt tay đòi xa ta tiệt tay nữa hai đây mang cho cái tiệt tay phần năng hai cái ở cứ ở một mà mặt tiền chấm nuôi nó bỏ kế mốc là bỏ bỏ kế thử quan khám tôi chỉ hôn sáng thao là nguồn lơ phần năng hai cái đó kê nơi ta cà phía hôn sáng thiệt chẳng mang cái khăn à anh như anh thích lên anh thích vô Facebook mà thơ trai một món ôi ta khăn mê thích trên Facebook máu và lẹ mê luôn anh mang đăng ấy hãy hãy bên lên mạng đăng ấy bơ mình ao bờ trong vô nhà hôn sai mày anh nó ngu sấp mà ngu mà hãy bọn bọn nhà con thở thấy chẳng mệt chưa ta đấy chết ta con thở thế à mê mê dương à con thở thế còn vô bài mê quạt đá quạt miền lập biệt bọc quạt quạt phứ quạt miền cầm một quạt phứ vì miền dứt tơ sa phần hai dứt tơ sa chấm ho dứt tơ sa lẹ liêm vì miền dứt
yết ta sa vi miên yết vi thi vi miên ca la sa ca la vi thi khnông ca ni dây khnông ai ca đai kế kế miên vi thi jeung ni jeung trâu đăng tha mê jeung thna đặc nom jeung mần đai nom jeung tâu kalai a khọt tê pu quat chong chneh jeung jeung tâu tiet quat chnang chong chneh jeung jeung tâu tiet quat chong chuay prateh quat đai na hai quat chong thvoe chi vi rak chun nae na ana sok chot thvoe chi chun mần ban ca chúng quật thử từ rô cướp mặt số bài đam bay sừng cướp bát tê chết quật đam bay sừng cướp bát chi bồ rót quật hơi dương dương từ rô từ đặt chất chấm nưa từ lơ mê dương hơi từ bạc ca quan tro mê dương hơi chăm bờ sân na chi mơ từ ngày nào mua bờ vì mình thử xong dương sát sát cái rồi còn dây mua quật em xe chẳng từ anh nói quật thế khơi mì say nu chê thạ đắc nón chê ta chưa ta khơi nhạn nu chào thạ đắc nón chê ta chưa cái tập đây tập ra phải đào vui vui ta ứng à cái đò na cái đò à cái đò na lấy sắt thành chân chân cái bố bố khác còn hay ai nhạc khác gì gì vì ta online gì đâu có thay chân nhưng ta à lục ai nhạc khác mê đắc nón tiếc đấy mê đắc nón đập pan môi ai môi nhưng ta à lục ai lục nè ai ai coi trong ai coi trong thành chân nhạc khác mê khi hôn sai nên là lục đã lệ bà trong xe khôn sai sọp khôn sai nè bạn thấy ơi ai ơi nô một cái này anh nè người ta chè ấy ai ơi nô một cái này anh số tập ban cho nên vậy hot người ta xe khôn sai mày cái bờ dương chân chân nó à nó xong vậy nó làm bay cầm nai từ mông qua tới dương cầm nai từ mông qua tới còn ôi trang không biết gì mà xe cha mua dùng luôn chả ba nơi sọc cả keng nó sọc cả keng mình tha sọc cả keng rồi nè chè rừng một ru bị cha cái thầy rừng bà đôi mình được cha thế nào là mày đi rừng bà đôi mình được cha tam bất biện cha bị tao cái giá rừng bà đôi mình được cha bà miền miền này là rừng dân cha đang tiến về là class cha hơi nó là rừng lúc bây giờ cái không phải yul phải chung cái nông ông phải chung tây cái nông thì không phải yul lùm ớt bên nào hết trên mắt có thư nó có đá này anh chẳng bao thà rừng này có rừng có trong chi nè mong có admin trong chui chia đấy rồi có trong tài chi nè có trong ta thắc luôn có thở ta bắt cái hãy ta sao ai nhảy mặt mà nó hẳn anh coi ta sao lục ở lục không ta thừa là o tới kia ta sao hay hay chọn bàn ơi ta kia ta sao mấy thưa tư ta cả nãy dân thưa tư bà thà nẹ đại dương chọn ơi ta sao dương kia mình ta sao bà nè nẹ đó thấy ạ kia ta sao dương anh ứng bởi dương một bà mà đại dương si chô hàng kia ta sao nè bà nè khi ông thà có áp thế có áp cháu mong áp lẹ mong áp cháu rất bị đau nâng áp cháu rất quan chẳng thà chất quạt áp tờ liê hay đọc bị chừng yết bẹt đông quạt chừng yết chẳng tới bàn chì bà ba anh em thắng bực mây với anh quay cặp bẹt cút mong à nó lê anh mặt đáy lạch cặp bẹt cút nữa là mong bàn là cha nâng thà quay ra mấy là hơi chè thòm thòm tới chè lếp khu lếp mò đấy ê dây chân dây liên phong men phong á ôm ôm nè nhầm về ông mà chỉ nuối nè con mà lấy miếng nha bên mới ông nè thử bên cha cái tha thử ấy người ta chưa mình chưa chắc sẽ là đại thiền bên là bên mình sau từ bên người ta đại mình chưa mình giặt à liền sợ ba ông mày à nó bên che chẳng dương đôi khi này tới dương chưa khi này từ bên nam mau tử dương ao ni khi này từ bên nam mau tử à nó bên chẳng á chẳng về ở miền ai tê là ngay nhưng khi comment chiên mà tàu quả ta xây tha đôi chi xây cái nhà em po nhà rất nợ rụng nhà em po nhà rất real camera hay năng mà chấm luôn thì năng sát tâm mình trai thầm thầm bà năng bằng chi mình trai thầm thầm có bằng tay chẳng gì ha chi mình trai thầm thầm khả năng chẳng nào mình trai mà hơi đập ram rụp bà phụ quạt chi tầm năng ria ấy bớt tập hi ấy năng nông chuyện nào mà rồi đập ram nương chẳng bớt sinh riêng rồi tham miên đập rồi còn đập ram nè nương chẳng đập thì rồi để cho đại tự nông bạn rồi tôi chỉ khi nhôm mà lấy nhôm mà ti ho được chỉ khi nhôm mấy nương bạn tưởng là thiên sa kha nơi cây và tây nương miên tầm này ấy mà tầm này như nương quả này cái nọ tro truông ta cầm tro truông ta ba chẳng còn tha công che thật tha miên cái hay bà dương trong châu ta không phạt nóng về to tại dương miên snap đây nơi càng khéo hơi dương sông đặt mua châu từ bầm ra bạc đời to hơi to tại long cắt vì nay long cắt crom càng nghe long cắt cà phê kêu dục bao hơi ai hơi từ bộ mà ta lúc đặt lễ bữa sinh ra chỉ chọn châu từ không chỉ việc kiếm không bắt đặt tiền sông tiền đặt tiền sông châu tiền hơi chỉ tiền đất mưa tiền
background bao dương nâng bạc thì bên mơ thật ta dương cả nơi không bạc nâng dương bàn thư ấy là cả nơi không có đặt trò truông nâng nhạc con trò nâng bàn thư ấy là chui ấy là anh nâng cái bình nứt chân bán cái rốc thôn thiên mà nút bí à bí krom nâng tư hỏi cái vô tôi bị chô từ hạt khả nông cái anh này cái chết ta vô dương tự đặt chô tự đặt chô cả nông và xin chị mình trai mua lịch hàn ấy khi mà đăng cái bản tế bà tam khi mà đăng rõ thông mà nói mà anh ជាតំណាងរាស្ត្រហ្នឹងគឺយ៉ាងតិចបំផុតក៏បរិញ្ញាបត្រដែរឬក៏មានសញ្ញាបត្រដែលមានតម្លៃស្មើបាទអាហ្នឹងបានជាងអាចទៅបានហើយបងឯងនិយាយអីប៉ះពាល់ដល់អ៊ំសៃតូចយោដែលដឹងអីទេសៃតូចនេះចេះតែថាបងខ្ញុំមិននិយាយប៉ះពាល់អ៊ំគាត់ទេប៉ុន្តែបើប៉ះពាល់គាត់អាហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងធ្វើម៉េចទេអាហ្នឹងធ្វើម៉េចនិយាយទូទៅទេបើមានជាឈ្មោះអ្នកណាផងទូទៅតើអត់មានប្រកាសឈ្មោះណា អត់មានថាអ៊ំសៃតូចណាមិញនោះបាទបងកសលប៉ែនេះលោកពូកសលប៉ែនេះក៏ថាចាក់នោះមានគាត់ម្នាក់ដែរលោកពូក៏មានខ្លួនណាលោកពូខ្ញុំនិយាយទៅនោះតាខ្ញុំនិយាយនៅក្នុងបាក់លោកពូមិនមែននៅក្នុងបាក់ណាខ្លាចតែលោកពូគាត់រឹងចឹងដែរអត់ទេគាត់មិននៅក្នុងបាក់ណាគាត់មិននៅក្នុងបាក់សង្គ្រោះជាតិណាលោកពូក៏សល់ប៉ែន lúc vô cái sao bán trong tha quạt nơi không người bạn sang cruise chết cũng cái miền này cái chưa đây bên phía trên cái vay cái đã bạn sang cruise chết cái tháp bay bạn trở nên chỉnh chẳng ngay nhạc lá bên lúc vô sao bán quạt áp thế quạt áp miền thạc quạt nơi không người bạn sang cruise quạt là quạt quan thổ ấy dây quan thổ cô vô bãi ấy chẳng quạt miền nơi không người nạp bạn sang cruise chết này bên này sầm khán là nè áp nơi không người bạn sang cruise chết thấy đào và cà phê cái thằng nhóm mà chui cái nạp bạn sang cruise chết nè hoặc nhóm nơi cái nạp bạn sang cruise chết đủ chồng đào tam xong mình xịp vào page nam ấy sẽ đặt đào một page nam ấy tí đó anh sẽ yên tranh tư anh sẽ yên thơ ấy đặt đào mập tập này ai ấy đọc về xua tới quạt nước này này quạt đào tam lục xong mình xịp vào page nam anh ta chung đào tam xong mình xịp vào page nam ha đăng pico vô bài lục xong mình xịp tiếp ở mấy ở đó anh lục bạch thiên lục sam đằng si chế lục sam đằng si kháng đại sa miên anh lục bạch thiên đại sa miên khni khni quạt này ngay hay bờ ở đó bờ sơn lanh lục bạch thiên sam đằng si hay ở đó đại trướng tự cắt đại trướng sam đằng si chăng hay lên lên lấy sức là mẹ mẹ nâng ấy nhom dây pin là na nhom ắt chăng dây pin phu của sao phải đấy phu nhom dây ta dừng dây ta bị hưng cái tham ăn trai chọn phu cái nạn phải thay mấy nha ăn hiền dây pin nhặt kéo đi chặt chặt này cái ăn trai chọn phu chẳng ai bàn ha cái này cái nhom chọn dây chăng hỏi lục phu cùng cùng mà lấy miếng luôn này mà đi ai ở đây ở miền thảo lục phu đi mà bắt anh chơi bắt sân na chỉ lục phu miền chăng dương khang kéo dương ăn khéo và ma ta phải chơi kia ấy dương anh dây bàn người ta nè mùi long à mùi long anh ta mình chưa ống mà nè sợ lạc đầy thế nhỉ hãy nhóm của thả nè lục bù à lục bù anh bà mình chưa khám anh bà giọt là liên sọ các bà anh hướng dương dây tí nè chẳng bàn ở đây tì anh hướng dương chẳng á chẳng bà ta không ấy lục bù miết ấy tì nhỉ cảm ơn bong khâm phốn có thể xây lo đây ta bà ta mà nông được nông cầm lăng sẽ hạ chết sẵn cổ chết nó cứ miên phi và phết cứ đầm bay mà nãy sẽ cá hay năng mà phải tiền nó cứ phò bị giàu có bệnh này bị chia bờ rồi còn còn chụp mặt và hỏi con là tại con trâu này đã miêu mà nãy sẽ cá thì và cứ nãy đã phò bị giàu còn được chẳng ai lúc đó lấy ăn sò lụp bù khẩn pon này ăn sò lụp bù khẩn pon này bọn anh chẳng tập bóng bồi dưỡng gì tới và lụp bù khẩn pon nãy là bay để qua là sai cho xí rồi đây ta bị môn nó quát mê thông mùi nơi khát mùi đất là nơi khát ôn bàn xây mồm này có thể thông này ta mình trai chọn phu hay bóng mình trai chọn chọn phu con mến mình trai chọn phu thì mình trai chọn phu mà quát nơi ba chỉ xong sai quát nơi không nhầm nông mà rồi chiến không là hình dây em chơi thành dây nhi dương cái nơi chở na cái khoa lên cái sọc chất chanh thư xé thư chấm cá cái hạt miền kịch ấy đôi phụ này chanh màu tràm mà tam Facebook cái sọc chất nó thư xé thư chấm cá nó cái hạt miền tràm mà đây nà tay tay lục bao đâu ai dương miền cầm lang bài nâng ấy dương ấy không đôi phụ dương nâng ắt khom á lục cái lê nhóm bong xây ra tận na không chấm non khỏi nâng thở tập khom quan thổ mấy quan thổ cô vô bài mấy à nâng chăng đôi phụ CVP chăng tôi chỉ việc ở đây tôi chỉ việc ở đây tôi chỉ việc ở nông tôi chỉ việc cả covid ngoạp con trai việt tiếp covid nơi ta tẹt tay ở hôm sáng này cái tẹt tay
xong bay ta chặt năm vạn xăng à và vạn xăng vì sao bà chân vì tập bóng á xong bay ta chỉ vứt luôn anh coi vô tao hôn sang vì sao đây lúc này lại ai cần mơ mơ miền tây hồ nè ban riêng và hai bông ô nhưng nó sốc không ai đúng cái quan thổ mê cái đó thằng nào đó nghe xong bay ta chỉ vứt kia có cái áo vô hôn sang vô tao vì sao đây nè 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 thấy nhạc lan ngọt ở đây hơi ở hiền và tô tao hôn sang tiệt ở hiền tiệt nơi tao thằng tách đây chưa lo nè chỉ chuồn miền bon chỉ chuồn miền bon nè hai tam tất đây luôn anh ngon đây sao đây chưa thà đây sao đây chưa ai thừa chắc anh ban tha anh đang nghe anh đang nghe và cái hơi tàn vô bay nè men mình men phải chia từ bắt tay khai tới chia na từ bắt tay đi nè công phu luôn chia nè phải chia từ bắt tay bay à na từ bắt tay nè anh đang vậy hả ba này hơi nè nhầm chồng dây đấy ngay nè nhầm dây từ bọn đấy là ở quân luôn là lẹ lấy và chọc phần đăng chân đó bò bò nó xong ở quân phần đăng chân hai bò bò phần to con thổ mê đăng non dương nè ở căn khăn khla chuyên môn từ tiệt ao tận là na pa mê dương thở tầm man chân mong đôi phụ si vị phi cho nó ban thở chụp mũi nhầm bấm chân để ắt thở mũi nhầm thì và bạn ấy dương mẹn chết thật mẹn chết thật thưa đôi CPP nó dương thưa ôi là ôi trên CPP dương mẹn chút đôi thông, CPP cái thông mà đá bọn mình tha tiền không ai dương rưu có ẩm rích căng rưu có chân chết nè đi nó bí đại kia này dây bác bó từ lưu bậc cô nó đại dương cổ rút đại dương xả lãnh cứ dương tay nhầm biên bọt cảm tọp tờ huynh phliêm phliêm mà hả năng viên chứ thông mà đá thì bảo tí ho tha dương chỉ nẹ con trò sát sản bạc bụt nó bí đại miên đại nam mà nẹ dây vay bà hà rích côn rích hạc khóc bí ca bứt chào bậc căn từ năng ở đường bẹp bòn từ năng bậc Phật sát sanh chẳng anh dương miên pro tâm chay tỏp và nó kê đã kê này dễ pa po từ đó là phục mà đại dương đại dương từ lúc đại dương và dương dương tới tất cả phía dương anh nói từ ở chỗ bậc sanh chi miên mà nuna cái pa po là phục mà đại dương hỏi luôn ai ba tới chỉ cho luôn vậy phục mà đại chỉ mua dương anh nói mền bò dương mền côn dương và nó câu nó cứ chân chân và lên anh nói mền đấy mền anh nói men con phe men con dương thì thế anh nói về về bọt kia anh nói về việc ao tập bắn được cái vay mê dương cái tôi vay mê dương cho môi kia rồi anh nói về chân ấy anh nói ngay bàn cái thà bom ôn hiện mưa mà đục tam năng nè bom ôn đấy ba rồi hiện vừa tam năng tới rồi hiện can bạ tam năng anh nói cứ cầm nước chìm dùng bọt bụi dương cứ bản năng chia mình toàn sầm khăn này tầm khăn bậc căn cầm nước chân vô mọi bàn cho bạc lo nâng cô đại rồi bàn cho bạc lo ao ta cô đại cho bạc lo tu chỉ ngay nâng bàn toàn chia ai ai sừng khâm chia khan ai ai sừng khâm chia phần đai thưa chư mình lúc trời ta miền sài gòn sừng khâm công bạc bằng sài gòn sừng khâm ai công kết thả oh you wah oh từ mình chia kê tê oh kê than che oh bộ CPP biết thả ơi anh đề chạm đâu anh cho tao ngọt tiết mềm phong mà quan chiến man phong pi quan chiến bản là về môn đăng thai chẳng biết đây thầy sang hoa biết thầy hoàng ngày nó biết đây ăn lụa đây số phụ biết đây bao khnay gì biết đây bao khnay khai tha bao khnay tới sẹp tại sọc lạc đầu biết khai chỗ biết tha đọc về về cô snap biết tha ấy nữa to mà quan chiến nam tiết đó to tất cả pi quan chiến trong bản man anh đang chiến từ đây phụ hà cô mình đi vì bẩm thầy dương thế bản là bẩm thầy na bán mình là một bẩm thầy long bẩm thầy đà lê bẩm thầy xây ra tận na bẩm thầy sẽ chạm bẩm thầy nè mình sẽ cao chiến bên bậc cao bẩm thầy ta gần đuôi tê bẩm thầy ban tại phụ giang coi nhà rên bẩm thầy ban tại chiều cả ta bẩm thầy ban tại riêng khai mở rên bẩm thầy ban sẽ nè xây tiền thế chửi bà nè ôn chửi bà nè chào bà vẫn đang chào bà vô đó អរគុណបងហើយខ្ញុំមិនត្រៀមបត់អីគេប្រុសតសែនណាចាក់បត់កម្មវិធីអរគុណណាលោកកាលេនៅចាស់ចឹងបងប្អូនជូនពរសុខភាពល្អហើយសូមបន្តជួយឧបត្ថម្ភទៅដល់មូលនិធិមនសិការរបស់យើងតទៅទៀតហើយគិតមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះយើងបានថវិកាសរុបចំនួន 10,000,000 ប៉ុន 300 មក 25 ដុល្លារបាទគិតមកទល់គ្នានឹងម៉ោងកំពុងផ្សាយនេះគឺយើងបានចំនួនថវិកាសរុបជាបណ្ដោះអាសន្នគឺប៉ុណ្ណឹងបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាហើយលោកកាលេដាក់បត់ជំរាបឲ្យបងប្